Daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrdesse ja silmadesse on jõudnud teine tase. See on Level 1 iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Allan. Tšau. Ragnar. Tšau. Ja Sandra. Hei. Loodetavasti kõik kaamerast näevad, kui ei näe, siis kuulate audioversiooni. Mm-hmm. Tõenäoliselt või lihtsalt keegi on kuskil mikrofoni taga peidus. Te kuulate saadet numbriga 210, sellepärast olemegi jälle YouTube'i avarustes samuti jõudnud. Lisaks siis sellele, et SoundCloudis ja Spotify's ja kus iganes veel see MP3 läbi käib. Mm-hmm. Ja et jutt ei jääks soiku, siis Notre Dame pisar. Pisar. Ja, kurv. On mm-hmm. Väga, okei, okay, selge. Ma lootsin natuke rohkem, ei, tegelikult emotsiooni puhul. Aga minu arust on kurvem isegi see, et miljardärid on mingi 600 miljonit annetanud selle eest. Siis samas on mingi world hunger, people dying, animals dying. Aga kirik põles maha, siis tuleb annetada. Ja nagu me teame, siis kirik on kõige vaesem organisatsioon üldse. True, devs. Nendele tuleb annetada. No, hakkame iga almusi ostma. Ega, kes seda omab katoliku kirik? See Ei, mul oli kunstist kahju. No jah, aga neil nii uniraha pole, et seda kirikult taastada, et see oleks nii riigi üles on. Not true. Aga Prantsusmaal on ju riik ja see kirik nagu eraldatud. Ei ole niimoodi, et riik ei saa kirikul otsalt raha anda. See on muidugi erand juhtub selle koha pealt. Uh-huh. Neil oli mingi aeg oli siis restaureerimisplaan, kus oli vaja 100 miljonit ja riik ei saanud raha, sest kaks erad institutsiooni. Tegid põhimõtteliselt korjanduskampaania käisid USA igal pool. Aa. Nüüd pole vaja, sest võibolla selles maha põletetegi vaata. Et miljonit ja teeme tästi nullist uue. Get that sweet dough, man. Kui inimesed nagu reageerivad veits üle selle koha pealt, et kõik panevad mingi rippe Notre Dame. See, ta ei hävinenud ära. Kivid on endiselt püsti. Muidugi. Ja kui sa vaatasid need mingi sõjaaegseid fotosid, see on ju palju hullem seis oli tegelikult. Granted, jah, mul on ka kahju, aga nagu, see ei ole midagi nagu ajaloos esmakordset. Ja selles mõttes oleks kahju, ta oleks lihtsalt nagu täiesti piipastis puruks vajunud, siis kohutav on, aga ei. Võimselt, ja okei, seal mingi 13. sajandist pärit puud alad, siis nad põlesid ära, mis on kohutav, et jama tegelikult, sest noh, 13. sajandist pärit siia maailm seal. History. Need puud olid seal. Jah. 13. sajandist. Jah. Aga ei, see on siis kurb, jah. Et ma ootan, millal Disney kuulutab välja see Hunchback of Notre Dame uue filmi, et Blu-ray. That's Bad timing, jah. Ka sellest ei ole veel, sest nad teevad ju igale asjale. Yeah. Sellest vist kes ka jõud läbi, see tuleb see Disney Channelis, vaat see esimene streamitav film. Disney Plus ja esimene tuleb see, jah. The Hunchback of Notre Dame 2 on 2002 ilmunud. Direktu video. Okay. See vist ei olnud väga pop. Kas ta mitte ei surnud esimeses? Ei surnud ta. Ei, see on Disney. Sest ilusad inimesed said kokku ja siis Quasimodo pani enda käed peale, et nagu anda enda heaks kiit nende liidule. Mina olen mäletas seda ühte seeni, kus ta kuskil tornist alla kukub või midagi. Mina olen ainult seda Anthony Hopkinsi variante näinud. Vist oli mustvalge film ka veel. Ma olen raamatut lugenud, see oli küll rõve. Ma kunagi lugesin, hirmus oli. Victor Hugo asjades ma olen ainult hüljatud lugenud. No jah, ilmselt see tase on suht sama, ma kõtan ette. Ma ei ole jälle seda lugenud, nii et. Prantsuse kirjanik, kui sa tahad, kirjeldavad 10 lehekülge, kirjeldavad mingit maja ja fassaadi, mis Balzac, Seda oli see isa Koreo, lihtsalt esimesed 30 lehekülge lihtsalt sellest, mis moodi mingi taim välja nägi. Mul on mingi kooli jäägnud trauma sellest, ei. Aga jah, ma tore näen, ma olen prantsuse teemal. Aga ei, selline, et mu õde on hästi pikalt elanud Prantsusmaal ja ma tütar on ka põhimõtteliselt Eesti ja Prantsuslanna ja nemad oli küll niimoodi, et põhimõtteliselt nutsid seda vaatas. Ja siis erinevad videod ka vaatasin ka inimesed nutsid ja laused Ave Mariat põhimõtteliselt seal Pärisi tänavatel seda vaadata. Et see on neist täiesti aru. Ei, ma saan ka aru, jah. Aga kas Tallinnas või Eestis on selline kirik või mingi asi, mille pärast meie ja. Niimoodi reageeriks. Viru keskus. Mina ära koju. Ei, no ma ei tea, minul... Teletorn või... Ei, no teletorn võibolla ka, aga see on minul teeks oleks küll räme kahju, kui Oleviste jälle põleks. Mere... Oleviste on mingi mega sita õnnega kirik, mis on põlend, kirik. põlend. On Tallinnas kirikud, mis ei ole põlenud või? Või sõja ajal viga saanud? Ei, vist jah. See oli kurvata see, kui seal Toom või... Ei, mitte Toom. See, mis Raekoja platsi kõrval on, see Seegi kirik endine. Seal vaata oli see mega vana kiriku kell, mis ära põles katki ka mingi. No, sellest mul oli küll tollel hetkel kahju. Nagu... No see vist mitte restaureeritud, tehti koopia. Jah, koopia vist tehti. Täpselt nii ongi. Ma igaks juhuks nüüd
peale viite minutit kuulajatele seletaks, miks meil siin natuke müra taustal on, oi Jeesus. Kontor on päikese poole ja hästi palav on, seega uks on lahti. Jah. Kas te lõpetasid ka enda... Ja ma arvan, et sai küll. Püha teekonna. Mulle meeldis, et need meemid, mis tekisid, kuna see... No, ta tahame põlengil umbes samal algul droonide mängu esimene... Viimase hooaja esimene episood tuli välja, siis kui tekisid kohe need meemid, kus on see... Cersei jõuab oma veini, üks pilt ja teine pilt on see, kuidas Notre Dame põleb. Nagu Scepter Baylori selle Septi põlema olemine. Tussun. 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 Mingi pilt levis ka, kus nagu draakon lendab selle kohal Drogon. Tuletab seda. Ma siis veel vältisin interneti, sest ma vaatasin seda alles järgmine päev. Ma jäin neid. Ja siis need meemid ei olnud enam nii naljakad. Ega vist. Märgatud Paides kirjutab, et tundub, et koerte väljaheited on kuivanud ja loodusesse sulandanud, aga inimesed, kas kergliiklustee põõsas on ikka normaalne hädal käia? Küsimärk. Kus see nüüd? See on meie kommenti aru. Ei, see tuli mul töövestuses. Ma lihtsalt, et kas see on normaalne? Mis teie arvate? Kuidas teie suhtute selles, kui käia kergliiklustee kõrval põõsas? Koerast ma saan aru inimesest. Ma kunagi nägin Viru keskuse kõrval seal bussiterminali juures, kuidas naine lihtsalt kükitab maas posti kõrval ja pissib niimoodi, pissi juga voolab. Päris huvitav oli. Hirmus hakkas. Päris huvitav. Päris huvitav. No selles mõttes jukkast asja ei näe iga päev. Ütleme niimoodi, et kunagi kui ma pikama jooksu tegin, siis võib nii mõndagi juhtuda. Kas see... Okei. Nagu see foto vaata, kus üks tüüp jookseb, siis ta nagu põhimõtteliselt on täiesti täissitunud ennast. Jah. Kas nagu see või? Põhimõtteliselt vaatepilt oli selline, et kuna... Minu ees jooksid ka paar inimest, kellel ilmselt vist lõi põhja alt ära, siis neil tekis kiire minek põõsasse. Et ma arvan, et... Ja nii see jooks jätkab kõik keegi. Kui see on mingi ultra-maratonid ees või mis iganes nimetused on, siis see on vist nagu tavaline asja, mis juhtub. Just, sest maratoni jooksjad situvad ka püksi. Tegelikult või? Jah. Ma ei teanudki. See on see, mida sa nagu kuskil ülekandas. Kes meil see nais maratoni jooks oli või ratta sõita või kes... Igastas see pae, et kunagi... Jah, lasi ka ennast täis. Oda kumb siis ratta jooks? Ma ei mäleta. Üks neil jooks. Äkki oli triatlon. Ratta jooks ja jooksis ratta kõrval. Äkki oli triatlon lihtsalt. Triatlon, jah. Ratta tüüp, kes meil oli? Mis see nimi oli? Jüri. Ei olnud Jüri. Jüri oli. Sa ei näinud siis täna, kuidas Jüri ennast täis situse. Wow. Otse eetris. Otse Delfi eetris. Ei, nii, lähme poliitika peale üle. Jeesus Kristus. Kuidas teile see uus koalitsioon? Räägime kommentaaridest parem. Eelmise saate alla Heiki kirjutas, ma arvan, et Sten kuulis seda USA uuringut, et enamus kaasa arvatud noored paarid seksivad harvem kui korra aastas ja seda siis nii mängude kui ka muu meedia kättesaaduse pärast Netflix ja nii edasi. Ma olin siis kuulnud kuskilt või lugenud, et noored inimesed seksivad vähe, sest nad mängivad videomänge. No, aga see on okei, fair trade-off. Eks siis lahutab paremini meelt kui seks või kui rääkida Fortnite, siis see lahutab paremini. Ma sain sellest referentsist aru. Ja siis Twitteris Toomas kirjutas küsimus, et kas mõni teist on asotsiaal. Okei. Iga teisipäev. Video vaatajad saavad pärast selle küsimuse vastata kommentaariumis, kas keegi meist on asotsiaal. Välimuse või midagi muu. Sten on praegu parim kandidaat. Kas te olete meid tänaval näinud? No vannast oli ju see nali, et keegi meist ei ole ju geoloog. Vannast oli see nali, et geoloog on asotsiaalid. Allan teab, teie ei tea. Lõpuks on midagi, mida teie ei tea. Nii hea tunne. Ma arvan, et nagu siuke suhe, ütleme, on veits siuke ikkagi veits meie poole kaaldu nii-öelda positiivses mõttes. Hetkel veel, jah. Ma arvan, et see nagu see... Mingi A-rühm tegi oma kuskides lauludes nende üle nalja, et geoloogid on asotsiaalid. Ma arvan, et see geoloog on asotsiaal on nagu veits obskuursem kui Luke Perry ja Mehukatti. Ja Mehukatti taas. Kämblakatti või kes? Mehukaiti, mitte kämpa. No mis meelel see keelel, eks ole? Kas Ragnaril on ka mängud keele peal? Jah, Division 2. Mul valesti kirjutatud Division siin. On küll, jah, Division. Division 2, jah. Ma olen seda nüüd väga ohtralt mänginud, mis hävitas minu unagraafiku põhimõtteliselt ära. Sotsiaalilu mõtlesin.
Ah, ei, ma mängisin seda... Sotsiaalelu. Ah. Probleem lahedud. Ei, ma mängisin seda neljapäeval, reedel ja laupäeval kelle 4 hommikul. Mis sul viga on? See on, oli vaja läbi saada, tarustus teha ja siis... No läbi mul muidugi ei ole. Ja siis nüüd esmaspäeval, teisepäeval on nagu literaal pole üldse saanud magada. Ma mõtlesin, et mingi kell 4 on magama. Mis on nagu tervisele väga halb asi. Aga mängi on tore. Vaata, kell 4 magama. Või mis kell sa tööle lähed? 9. No, 4 tundi unnits. Ta tahtsid öelda 8. No 8 tõus on 9. 9 on hakkama peale. Okei, selle mõttes peaaegu on level 30 käes, mis on siis praegu see level cap, pärast seda hakkab seal see gear stats asi, mis see raametlik nimetus on, saad kuni 450. Eks siis nad ei loenda enam sinu leveleid, vaid loendavad seda gear statsi. Nagu Destinys on see light, on ju? Jah, põhimõtteliselt jah. Ja see on vist olen maksimum näinud tüüpid on 450 mega lastet olnud vist. Aga muidu on nagu tore, et 30 tundi on päris... sisukalt läinud, ma olen põhimõtteliselt null aega mänginud teiste inimestega koos. Dark Souls pole üldse käinud, aga sinna ei ole algus mõtet minna. Algus oli küsikus on, et lihtsalt need levelid tuleb nii aeglaselt lihtsalt, et see on lihtsalt trade. Ja siis ühel hetkel, mis tuli level mingi 15 juures, siis et see üks sükkud on, et me ei tee mitte midagi, levelised tulid kogu aeg. Aga ei, see et... võib sellega nõustuda. Et vahel ei tee midagi, aga lihtsalt tullakse. Okei, selle mõttes, et mina olen endiselt M80 ja siis, mis on LMG, mis iganes need relvade nimetused on, mis on siis, ma loodan, et see inimene kommenteerib meile ka tulegus uuesti minu kommentaari peale. Ah, see kellel... Külse ja kõike muud kommenteerid. Ah, jah. Esunaga, need relvad, kaks tüüpi relvad meeldivad, ainult need, mis on ülivõimsed snaiperid ja need, mis on siis vähemalt 150 kuuli siis salves, RPM on mingisugune 600-400 ja ülivõimsed. Sest need on lihtsalt kõige paremad asjad, millega suurte vastu võidelt puhtalt sellepärast, et nad lihtsalt ei liigu samal ajal, kui sa tunnistad neile 150 kuuli kerre. Ja selleks ajaks on neil mingi 2-3 armorit maas, et ma saan maha kütta võimselt. Et ma olen mingi teise asju proovinud ka, aga kõik on nagu nii haledab minu arvus, et see on kõige lõlikindlam. Kus sa saad mingi moodid peale ka panna, mis lühendavad seda laadimisaega võimselt. Need bosside turvised on küll sellised asjad, mis nagu tekitab küsimust, et paljudel neid kuradi kuulikindaid vesti seal seljas on. 3. Jah, no seal on ju vaata need on kollased lillad vist, mingi roheline oli ka vist või? Need bosside siis raskusaste palju neid siis nagu neid kolm lükkest ongi neid kolmne lilla ja tavalised tüübid aga nende vastu võitlemine ei ole nagu raske vähemalt esimese mingi 25 leveli suht ma saan aru, pärast poole läheb see suht võimatuks üksi aga esialgu on see, et sa võid tõesti jääda iga selles missioonis sinna sama kuskile ja varju taha sa ei pea kuskile liikuma lihtsalt tulise sealt ja hiljem ma saan aru on rohkem see, et isegi nüüd level 30 kurves hakkas rohkem siin viskama neid mingisuguseid granaate ja molotovi kokteile ja puldi autot tulevad ja siis mingi pagana väike auto selle ringi, kus on mingisugused ketast saad küljes võtavad pool elu maha, mis on väga tüütu ma ei saa aru, mis mängu see öönd mängib meil oli küll juba see, et varjus oleme siis kohe juba mingid tüübid jooksevad selja taha ja saadavad autosid Ma olen nagu jumala vähe surma saanud selles mõttes. Kohutavad vähe. Ma olen tukku tunne, et te peate järgmine kord kohad ära vahetama, siis Allanil oleks vähe seda, kus sa saad nagu liigutada hästi palju seda mikrit. Ma saan tagi niimoodi liigutada. Ma olen. Ega ma rikas poiss ei ole. Kõige niimoodi, jah. Ma saan tegelikult niimoodi olla. Vaatame. Eks siis teie jaoks on Division 2 väga raske olnud? Ei, mitte otsi. Kahe kesi mänginud. Ma ei mäleta osalt öelda. Kahe kesi, jah. Meil kuidagi on soiku jäänud see mängimine praegu, aga ei, selles suhtes nagu raske pole on, lihtsalt nagu kohati on tüütu olnud. Mis see sinu oks tüütu on olnud siis? Boss, viimane kord, kui me mängisime, siis see boss fight oli kohut. Tulistamine on hästi tüütu. Ja varjumine. On meeles, mis... Ja liikumine. Mis see on või... Kõik on tüütu. Nad on ühesugused. Kõik on ühesugused. See ongi see suurim... Isegi... Veits Vader kombo sellepärast mul ei hakkanud nagu igav. Sest muidu ma ei oleks mänginud kolm päeva kell 10 õhtul alustanud ja kell 4 lõpetanud niimoodi. Et vaata, ah kurat, kell 4 peaks maga minema. Aga ühel hetkel on kõikku tunne, et kõik missioonid on täpselt ühti moodi rajatud. Et seal on mingi 4 piirkonda, kus sa lähed sisse, võitad tüüpidega. Viimane tüüp on siin mingisugune boss, kes tuleb kas läbi ukse või lihtsalt ilmub kuskilt välja hakkab sind pommitama. Ja kõik on alati täpselt ühti moodi. Mingit absoluutselt variatsiooni pole. Võibolla pärast level 30 tulevad vastased, kes on siis teistmoodi, aga ma lihtsalt teedan, et kõigil on lihtsalt mingisugune kolmekordne armor peal. Aga nii Ubisoft neid vaimuvaeseid mänge toodabki. See on nagu okei, sest
see on üks väheseid siukseid looter shootereid, mis on nagu väga nauditav selle koha peal. Mm-hmm. Tantem ei ole nagu nauditav Destiny, ma ei viitsi, mis need pakkumised veel looter shooterid. Kõik need üle jäänud. Jah, yeah, jah. Yeah. Need on palju. Mm-hmm. Okei, okay, mina olen nagu osates nautinud väga palju ja tagant järgime siis oma sõnu sõjama selle koha pealt, mis me kunagi rääkisime ja trigerdasime meie kuulajaskonda sellega, et Division 2 nagu see beta tundus nagu sama asi, mis esimene. No, beta oligi umbes sama asi. Ta on sama asi, mis eelmine, et ta on kohe nagu töötab ja funksioneerib nii nagu ta peaks. Et lugu on seal suht null, veel arvatud see, et sa kuulad neid mingid telefoneid, telefonid ja salvestusi. Ja need pidenda mitte midagi tegelikult vahetele. Ja sa saad mingid tausta teada, et umbes sa näed selle ekovat, mis et korjata, et rekonstrueerib mingi sündmuse, kus sa näed umbes. Et, sa näed seda korra, aga siis sa unustad selle kohe, kui sa sealt välja lähed. No jah, sõltub, mis see sisu seal on. Mõnega puhul on see, et mingisugune mees naine valvavad põhimõtteliselt siis, kui koera. Viirus on vallandunud, valvavad mingisugust piirkonda, kus lapsed mängivad ja siis mingi tüüp tuleb sinna ja tahab sinna ligi pääseda ja siis võtab relva välja, kui inimesed uristama ja siis sa näed hiljem neid laipu seal maas, kus on mingi lapsed ka ja siis mingi, aah, that's fucked up, et ei, vot sa näed seda Steni entusiasmi ja ma, ja see, ja mina näen ja me vaatad ka näevad thumbs up Allan, Sekiro Shadows Die Twice ainuke asi sinu nimekirjas jah Selge, väga hea. Liigume edasi. Või on sul midagi öelda sellega? Ei ole. Selles suhtes, et olete kõik ära rääkinud, aga ma ei tea. Selles suhtes, et kergem ta ei peaks olema, aga raskem ka mitte. Raskem ka mitte, aga aga sul on võimalus seda raskemaks teha. Seal on ju see mis iganes kellake, mida sa lööma pead. Mis iganes, aga ei soovi. Ma tõsiselt, nagu mul mängisin terve eelmise laupäeva seda ja mul nagu kadus totaalne isu seda mängida. Mitte sellepärast isegi, et ma surma sain, vaid lihtsalt nagu see huvi kadus ära selle mängu puhul. Mm-hmm. Selged pildid. Okei. No, okay. Kahju tegelikult siis. Jah. Et sa annad nagu alla siis või? Ei, ma ei anna alla. Selles suhtes, et eks ma pusin edasi, aga ei tea. Ilma entusiasmita. Jah, entusiasm on nagu null. Et Dark Soulsid mulle meeldisid rohkem. Aga tee seda, mida mina olen teinud, et jookse läbi kõik kohad eesid. Ta ei pea ühegi vastasega võitlema. Jah. Pärast on raskem muidugi. Mm-hmm. Bossidest on vaja ikka meil saada. Jah. Mõne bossi puhul lihtsalt vaata neid kas sa selle ogrega võitlesid seal? Ogre. See, kes oli kinni alguses. Jah. Maadlus ogre. See on nagu selles suhtes, mul oli nagu esimest korda küsimus, et how the fuck mingi suur gorilla saab mind kuskil mitmekümne meetri pealt nagu lihtsalt kätte, isegi kui ma nagu hüppan eemale kogu aeg. See on suur gorilla, pikad käed. Mm-hmm. See vastab tõena. Ta on fucking aeglane tund. Firecrackerid olemas või? Ei ole. Tema vastu peamiselt see firecrackerid. Tema on... Seal on kus mitte juures... firecracker, vaid tule jah. Piinlik küll tunnistada, aga ma sain alles ogre juurde jõudes aru, kuidas ma saan neid münte kätte laipadelt. Jah, sest minul oli ka raskus, kus juures algus... Ma ei saanud aru, kus... Kirjutas, et vajuta X, aga sa vajutad X midagi jutu, siis hoia all, selge. Aga mul mängu alguses... Sest see oli nagu ülikiiresti läks mööda, see mingi kogu aeg lõpsin X-i, vaatan midagi. Siis mõtlen, et okei, et võib-olla ma pean mingi asja saama, et kuhu ta paneb need mindid, mis iganes. Taskusse. Taskusse. Sul ei olnud taskud selle hetkel. Õmbles tasku kuskil vahepeal juurde. Selge pillid. Aga jah, ogrele viskad õli näkku ja siis paned ta põlema. Õli peale ma ei tulnud, aga see tule leik või mis iganes võime... Ma läksin sinna kohta, see... kus peaks selle mingi leigi heite või asja käekülge saama. Mm-hmm. Aga seal on eelvalt vestus, mida sa saad pealt kuulata. Nüüd räägivad, et jah, kordab tuld. Jah, aga mina mõtsin, et seal on vaata, ühes kohas on siuke suur lõke. Ma mõtsin, et ma pean selle tüübi nagu sinna meelitama. No, mul oli sama ajuta. Jah. Mingi jändasin olingi mingi kakerdasin seal ümber ja tüüp jooksis läbi vaatama, kõrvalt mitte midagi juhtu. No jah, ja siis ma olen tegelikult selleks hetkes, ma olen väga ammu käinud seal algupärasest templis. Mm-hmm. Läksin tagasi, ma saan mingi kaks uuendust teha oma selle prosteetile selle käele. Okei, siis ma sain kohe temast jagu. Okei, sain temast kohe jagu. No Sandra hakkas siin sibelema. Sorry. Ilmselgelt sul on soov rääkida sellest, mida sa mängisid. Juhi.
mina mängisin siukest hästi nunnet mängu nagu Fluffy Horde. Sobrasin Steam'i weeklong dealides ja leidsin siukse nunnukese ja see on täpselt minu moodi mäng, et tapad väiksid nunnusid jänkusid ja elu on ilus. Aga see oli päris palju kuule muid mänge ka, et ma vaatasin, et leidsingi omale praegu mingi hunniku siuks armsaid indika ja mingisugune Rebase mäng, The First Tree. Jaa, ma olen mingis sõnva ka hea mäng. Ja ma kunagi vaatan, nägi... Ja ma lihtsalt nagu kõik on nagu joo, muidugi. Jah, siis on hea mäng. Jooksid Rebasega ringi ja samal ajal keegi rääkis peal oma surnud isastu. Jaa, jaa, eksakli. See on mingi poisi ja isa vaheline suhe ja siis Rebane sootsib oma perekonda taga. Väga nüüd armas, mõnus, rahulik. Natuke kurb, aga mulle meeldid, kes üks on. Liigutav, meditatiivne koht. Jah, just täpselt ongi. Ma ütlen, mul on siuke... Jalutussimulaator. Most ei walking. No, Reban ei jalutanud tegelikult. No, jooksis. Kepslemissimulaator. Aga Sten kohe viib ennast kurssi. Jaa, ma vaatan pilti praegu just. Visuaalselt on väga hea välja. Seal õnneks ei saanud tappa ühtegi nunnud looma. Selles võttes on õnneks. Ei, ja fotorealistik mingisugused jänkusid on aru tega kõõd. Selged pildid. Mina mängisin Tört 4. See on ainuke mäng, mida ma olen vahepeal jõudnud ja tahtnud ka mängida. Ragnar, sul oli enne podcast üks küsimus teinile. Miks sa vanu mängi mängid? What the fuck? Ma just mängisin ka vanu mänge. Miks? First Tree pole nii vana. First Tree oli, no tead eelmise aasta omad, jah. Ragnaril oli küsimus, et miks sa nii vana mängu mängid? What the fuck? Nii palju uusi mänge on välja tunnud. Mis retarded küsimus see on? Et ta mingi World War Z tuli vähe veel välja, mis tundub okei see ei ole. No just enn siis ei jõudnud. Okei, tegelikult salustame see päeval, täna tuleb mängu. Ragnar, mida fucki? Just eelmises podcastis rääkisime, et vahet ei ole, mis aasta numbril mängu välja on tund. Kas sa oled see kõige? Ei lihtsalt mängu aegele. Kas sina oledki see salakommentaator? Mängime uusi mänge, et olla kursis trendidega, mis on toimumas, mitte minna tagasi minevikul. Vahet seal on. Mida fucki? See on nii loll küsimus. Ma isegi nagu ei adresseeri seda rohkem. Mul lisandub nagu Steam'i iga nädal mingi 6 uut mängu põhimõtteliselt ja ma ei jõua enamus mängida. Kas see on rikas poiss? Noh, ma usin, et me kõik ei ole vist nii. Kas sa oled mõelnud äkki, et asin sinus? Ei, ma ei osta neid. Wow. Ma ei osta. Okay, never mind. Sekire machine. Selles mõttes, et mul on 6 uut mängustiimis ja ma isegi ei maksa nende eest, nii et get on my level, nerds. Peasants. Talupojad. Ei no, räägi tõhtu. Ja sõrgu, ma mängisin Tört 4 sellepärast, et käisin vaatasin seda Ott Tänaku dokumentaali. Millest ma leidsin nii palju innustust, et tahtsin ralli mängu mängida. Ja Tört 4 oli ainuke, mille ma leidsin Gamesit Gold, ei mitte Gamesit Goldist, sealt Game Passist. Tört ralli on ka. Jah, aga see on Tört ralli. See on raske. Jah. Tört 4 on nagu natuke rohkem ralli kui Tört ralli ise. Ja siis ilm tuli mulle meelde, et WRC mingi number oli Gamesit Goldis vahepeal. 6. WRC 6, jah. No näed siis. Ja põhimõtteliselt oleks ma pidanud tegelikult selle alla laadima. Aga Tört 4 kõlbub ka. Ära seda kuuendat osa mängib. Kindel on. Üsna. Okei. Nüüd ma tahaks just. Nüüd ma tahaks veel rohkem, kui ma enne tahtsin. Ta on siuke semi. Semi. Selged pildid. Ühesõnaga mängisin Tört 4 ja oli lõbus. Positiivne on see, et nagu natukene mängida, siis tuleb kohe see tunnetus sisse, mis on nagu hea tunne, et kui sa tead, et ligi need kurvile ja siis täpselt tead, millal tuleb vajutada ja millal lahti lasta kõik need kaasid ja pidurid ja värgid. Negatiivne on see, et kuna sellel mängul litsents ei ole, siis on need rajad ja värgid kõik sellised kuidagi lambised veits. Olsa seal mingi teema, et ta genereerib ise neid radu. Enne lugesin mingi your track või mis iganes süsteem neil on. Ja siis seal annab tunda seda, et nagu mingites seksioonidest on nagu kokku pandud, et kui need osad kurvid, kuhu sa lähed, siis need on ikka väga tuttavad alati. Aga ma ei tea, see on okei. Mis ma ikka oskan öelda? Võiks visuaalselt natuke ilusam välja näha võibolla. Tört 4 General Discussions Steam'i all Stage Generator is a failure.
jah , no selles mõttes jah , see on minu arust nagu väga karkassoon , et paned oma raja kokku . No midagi siukest vist , aga seal on nagu väga palju neid erinevaid riike pole ka , kuhu nagu sõitma minna . ja seal mingi aeg-ajalt olid mingid veidrad sektsioonid , kus ühes kohas sõitis droon mulle näkku ja droon jah , noh , nagu et nagu päris ralli , et keegi filmib seda ja siis ühes teises sektsioonis oli helikopter oli pea kohal ja siis keerutas tolmu ülesse ja see oli täpselt nagu hüppe ajal , siis ma pidin nagu gaasi maha laskma . ja päriselus nii elu sees ei tohiks . Ei tohiks küll , onju , eks ole . Ja siis seal , mis on veel ka kind of nõme , on see , et noh , seal on , sa teed selle enda rallitiimi nii-öelda , siis sa pead natuke seda veits jälgima , I guess . nagu mitte väga , seal on mingid automatiseeritud süsteemid ka , et tehakse need parandused ja need värgid ära , et nagu sellest on mul suht savi . aga siis seal lõpus on see , et iga kord , kui nagu katse lõpeb , tavaliselt on see , et sõidad nagu sellest finišist läbi ja siis tõmbab mingisse nagu animatsiooni , et jaa , tõmbasid üle ja nüüd paneb pidurit ja , või siis sõidab edasi . seal on see , et sa pead ise kuskile mingi boksi sõitma lõpus veel . nii nagu päriselus . jah , aga see on igav . nagu et noh , Tänak peab ka vaata ise pärast finišit minema . see on igav , mina ei taha nagu seda teha . vaevalt , et Ott ütleb sulle peale ralli õppu , kohe poisid , minge parkige mu Ford ära . ma tahan nagu , mul ei ole pohhu , kas keegi läheb boksi või mitte , lihtsalt , et ma tahan näha seda animatsioonina , samal ajal kui juba tulemused on ekraani peal , et ma saan nüüd kuradi X-i vajutada ja järgmise katseni minna , aga siin on lihtsalt , et ja nüüd sõida mingi natukene aeglasemini , kui sa tavaliselt sõidad ja siis vajuta pidurit . see on nagu lamp , mõttetu . aga ma ei tea , nagu see sõitmistunnetus on hea . Okei. Okay. Kas tulevikus on oodata ka , et Ott Tänakut saab kuidagi lisada nendesse WRC mängudesse näiteks ? No WRC mängus on ju . No see on litsentsiga mäng ju . Dirt ei ole . Dirt ei ole . Dirtis on mingid suvalambikad . aga vähemalt Eesti lippu sai panna seal . Sai panna Eesti lippu . said panna Eesti lippu , jah . Astuda suguühtesse Eesti lipuga . No võiksid sinna mingi hullu realismi nendesse mängudesse panna . et sa saadki nagu Ott Tänak sõita kuskile tiiki põhimõtteliselt ja kaotad aega kõige sellega , et tõmmatakse ei pea ka ära uppuda . või et kui sa teed crashi näiteks , sa võidki reaalselt pead vaata kogemata tappa ja sa pead crashid oma spaceship'i meeskonna siis selle siis sa lähed vangi ja siis meil on hoopis juba uus mäng . Seda ka jah . see on GTA . ja nagu päriselus on ka olnud niimoodi , et pead vaata , et on viga saanud . sõidad enda kaardilugeja surnuks või midagi siukest või ? Tussu . ja siis on või ? ei ole . ei , see Martini . Mart ei vihasta , ma arvan . ja . see oli juba nii ammu aega tagasi . nüüd saab nalja teha . Nüüd võib nalja teha , jah . okei , väga . ei , tegelikult ei või . See on väga piinlik . väga piinlik . see oli ikka väga ammu , onju . mingi . 2005 , jah . septembris . Michael Park . nojah , Pirital on tema see ausammas või noh , mälestussammas ka . mälestuskuubik . korralik kuubik , jah  selge , liigume edasi . Enne kui me uudiste juurde jõuame , siis lisasin siia ühe kategooria artiklitest , mida tahaks Leveli leheküljel nii-öelda reklaamida . üheks selleks on Kaspari Devil May Cry 5 arvustus , teiseks on Alloni nädalavahetuse eksperiment Linuxiga . Kas tahad sellest lähemalt rääkida , kaks sõna ? täpselt kaks , täpselt kaks . lugege ise . ei , selles suhtes minu jaoks oli see no ütleme niimoodi , et ma olen Linuxi kasutaja nii-öelda töö mõttes olnud kogu aeg või noh , peaaegu kogu aeg , aga nagu kodus ma ei ole seda nii väga tarbinud . ja siis ma tahtsin teada , et kuidas see nagu siis seal nagu mängimine on , sest mõned aastad tagasi , kui ma korra proovisin , siis see oli nagu päris õudne kogemus veel . või no mitte , võib-olla on asi minu arvutis ka , aga ikkagi nagu Nvidia driverid ja asjad olid päris kehvad . aga nüüd oli päris huvitav vaadata , et saad Doomi mängida Linuxi peal . seda esimest Doomi , jah ? 2016 . seda viimast Doomi . Doom 2 ka kusjuures . Esimest Doomi , see oleks nagu üldse huvitav , seda saab igal pool mängida . jah , DOSBox on igal pool olemas . ja Röstere ja . kusjuures ma sain teada , et Doom 3-le tehti mood , kus sa kaeti kinni taskulamp . Aha. ja ma nägin seda Rage 2 Game Informeri . kaeti kinni . jaa ,
et mis sa ei saaks taskulampi kasutada. Mis seal kinni katta on, seal oli nii kinni, see defaulti, see nõme süsteem, et sa said taskulampi no, üksind ära. See on see, kus sa isegi enda üldse kasutada, kus sa tahad. See ei saa üldse kasutada. Jah, jah. See oli Game Informer tegi vaata mingi 173 küsimust mänguarendatega. Üks oli Rage 2 selle ID Software tüübiga, mis ta nimi oli. Peatüüpi ID Software praegu. Okei. Okei, selge. Ja ta ütles ka, jah. Mr. Software. Ta vihkas seda kõige rohkem, et nad tegid, rikkusid kogu mängu sellega ära, et nad, sa ei saa üldse kasutada taskulampi. Okei. Selge. Okay. Ja ühesõnaga, tore kogemus oli, et taskulampi seal ei kaeta. Linux ei kata su taskulampi kinni. Nii, youtube.com/level1ee, sealt võite leida Yoshi's Crafted World video, mille me Allaniga tegime eelmisel nädalal. Ja siis Dirt Rally 2.0 kiiruskatse on Austraalias ette võetud. Ja tuli päris hea tulemus, aga ei ütle kui hea tulemus, seda tuleb videost vaadata. Ah, ja siis see saade. Ja. Ja mängud, mis kahe nädala vahel ilmuvad kõige tähtsam neist, Mortal Kombat 11, 23. aprill. Juba, yes. Ja. Siuksed lood. Siimpool sood. Ihana. Tosi ees Amarillo. Pipuri pifi. Ah jah, teis kohan tuleb alles 26. Jah, jah. Mm-hmm. Mm-hmm. 25, ah jah, 26, 25 on see. Uudised! Räägime sellest, et Level 1 veebilehel on veel üks video. Kui me rääkisime YouTube kanalis, siis võime rääkida eksklusiivselt Level 1 veebist, kus on eksklusiivselt, rõhutan sõna eksklusiivne, pealt vaates, tegelikult ei ole, Overstep, siuke ilus Eesti videomäng. Tagant vaates on pigem, jah, kolmand isiku vaates video. Mis Overstep on siis see märuline mäng, mis ühendab endas natuke tulistumist ja natukene ekstreemsporti. Ehk siis täpsemalt see grindimis osa nagu rula ja rullumismängudes on. Ma võtsin, jah, nagu läks Tony Hawk tuba Unrealiga. Kas keegi meist on seda proovinud ka? Kaspar käis seda Game Dave teisil proovimas ja selle kohta on ka artikkel. Ei, ma mõtsin nagu meistneljast. Meistneljast ei ole. Ma tean, et sa mõtsid seda, aga ma lihtsalt nagu sa lihtsalt ignasid mu küsimust. Ma sujuvalt üritasin maha müüa meie sisu. Minu jaoks on see, et ma olen alati tasnud sinna DVD isile minna, aga see on alati nagu tööpäevad ajal. Nagu, kuidas ma tööandjale ütlen, kuule, et ma tahaks nagu DVD isile mingit mänge vaatama minna. Tee mulle neljapäev reede vabaks, palun. Sõltledki tööandjale, et see on tööga seotud ülesanne. Mulle kahjuks ei ole. See on seotud. See on kaudselt ikka on. Moraali tõstmisega. Yeah. Minu moraali tõstmisega. Aga see, ma seast ei käinud, aga eelmine aasta, et natukene magedaks jäi minu meelest, et see ei olnud nagu aru saadud, kellele see üritus loodud on. Ma loodan, et see aasta nad olid oma eelmise aasta vigadest õppinud. Ei tea, ei oska kommenteerida. Samuti. Küll, aga oli Game Dev Days edukas just eelnimetatud Overstepile, sest sealt nopiti kaks auhinda. Üks oli siis süri poolt valitud The Game Village Showcase tiitel ja teine oli publiku lemmiku auhind. Nii et juu siis läks peale. Ja ta nägi väga fun välja. Jäi küll, jah. Mis aset olid uus, jah? Ta on sõike äge stiilga. Ma olisegi nagu üllatud, et nii tuus. Ei usuks, et Eestis tehtud. Vau. Vau. Jah, nii palju ma ei tea nüüd, aga see oli nüüd natukene. No, jah. Aga ta ongi nagu arena shooteris nagu. Mis see seletuse puhul häiris? Tundunud siuke tavaline, mingi kõige lihtsam indikas, et ta oli nagu ikkagi kvaliteetselt. Ei tundunud nagu pealtvaates. Pealtvaates. See kirjelduse puhul see nende rahasaamise mudel mind natukene hämmastas. Ma tahaks sellest rohkem kuulda ja näha, et kuidas nad seda enda arust kavatsevad reaalselt rakendada. Mida sa siis minu pead? Ei, no, et sellises mängus mingid mikromakse, nad põhimõtteliselt nad lähevad otse, et me oleme nüüd mingi Overwatch vaata. Aga ta on nagu free to play siis? Jah, okay. Yeah, et selles suhtes mind väga huvitab, mis moodi nad ennast marketivad. Ma tahan siirelt näha, kas see õnnestub neil. No ma arvan, et lähen nagu kuidagi klassikaliselt, saad osta selle endale uusi. Ei, vaad, see oligi, et nad on nagu kosmeetilised, jah, et noh, selles mõttes nagu nad lähevad ka seda e-sporti teed, eks ole, et sa ei saa nagu advantageit endale need asjade ostmisega, mis on väga tuus ja väga õige valik kindlasti, aga lihtsalt, jah, nad peavad mingi väga suure asjaga, see peab ikka tõsiselt tõestama, et nad mingi uus žandr või midagi, sest et see siukene tulumudel ei ole nagu indile eriti kasulik mu mõelest. Samast ta ei tundu praegu olevat
nagu mingi uue žanri esindaja . no ei tundugi , seda ma mõtlen , et see mind väga huvitab , kuidas sellel mängul läheb . tundus lihtsalt , et jah , sa saad tulistada , ringi grindida põhimõtteliselt teiste mängijate vastu . Seda mingi grindi teiste mängijate vastu . seda mingil kujul ikkagi tehtud varem , aga võib-olla jah , mitte sellisel nagu ägeda graafiku . ja ta oli selles suhtes lahedam küll , kui siuke keskmine , ütleme , katse . et noh , vaatame , ma olen täitsa väga curious , jah , ma ka , jah . Kindlasti millalgi käesoleva aasta jooksul , jah . tõenäoliselt kuskil seal lõpupoole ta peaks teoorias ilmuma . loodetavasti ta teeb ka seda . jaa , see on ka variant . Kui me oleme juba kodumaisel noodil , siis mainisime siukest ilusat ägedat visuaalset stiili , kindlasti vastab sellele kriteeriumile Aeon Must Die , kes suht hiljuti kuulutas välja enda väljaandja , kelleks on siis Focus Home Interactive , Prantsusmaa ettevõte , kes on siis varasemalt enda katuse alt väljastanud ka sellised asjad nagu Farming Simulator , Vampir , Insurgency Sandstorm ja näiteks ka World War Z , mis meil just siin hiljuti läbi käis . päeval ilmub , ilmus . World War Z , mitte . 3499 Epic Games'i poe . sponsoreeritud . ei , ma tahtsin seda osta , aga siis ma ütlesin , et miks osta , et ma kirjutasin neile , et andke ma tasuta . nüüd ma vaatan vastust . tahtsin osta , aga mõtlesin , et . Fuck it , ei osta . ei osta . anna  sest selles mõttes , et ma saan niikuinii 6 mängu nädalas tasuta , miks mitte 7 ? ikka nagu segab sind . me oleme kaadajad lihtsalt . ei no keegi annab , ma pean ise küsima ja tõestama . aga see on kõige , küsida siis saab asju . no et . Mis trikiga sa küsid seda ? ma olen mängu ajakirjanik . ma olen kirjutanud . mul ei ole raha , et palun anna üks mäng , ma . Please sir , may I have some more ? põhimõtteliselt võib kõiki mänguajakirjanik nii-öelda kirjeldada , et mul pole raha . tõsi , jah , vastab tõele . sa just töötad GameSpotis , IGN-is , Game Informeris , enamus maailma kohtades , mis on . kui sa ei tööta Ameerikas . kui sa töötad Eestis . kui sa ei tööta Ameerikas ja või UK-s . aga tagasi ajalooli minnes , siis jumala äge . Fokus Home on enda oma . tõesti kõva tegija . Ja kommentaaride kohaselt on nemad ise ka rahul , Aeoni arendajad siis , Limestone Games  et olevat olnud armastus esimesest Discordi kõnest . Vau . mina arvasin miskipärast , et kindlasti Devolver võtab need enda alla või midagi . mina arvasin ka . tundub olevat siukene . Ma tean küll , see Aleksei ka rääkis , talle , ma tean , meeldis küll see Devolveri nagu imago , aga ei , väga , väga tuus otsus igalt juhul nende poolt . Kas siis võib eeldada , et siis Aeon on ka siis nagu . see on küll kandidaat . Epic , selles mõttes , ma mõtlesin , kas see on Epic Games'i eksklusiiv või wow. ? sul jääb see Epic Games ikka . ei no selle koha pealt , et Focus Home'il on jah , nüüd Vampir juba jõudis sinna , hiljem muidugi . ja nüüd World War Z on siis Epic Games'i eksklusiiv . ehk siis võib-olla saab Aeoni mängust Eesti esimene mäng , mis jõuab Epic Games'i poodi  okei okay, , jaa , jaa . nii või naa ostaks , nii et esimene, ei tohiks vist nii rõõmus olla seda . esimene Eesti mäng , mis ajab arvutimängurid vihaseks , sest see ei jõua Steam'i . täpselt , see oleks jumala äge . Oleks või ? okei . paljud Eesti mängijad . aga neil ei ole praegu Steam'i lehekülge nagu ju . viha kallastada . ei . jaa , sest minu meelest nad ei plaaninud nagunii tulla Steam'i , aga . noh , seda enam , siis on poogen . siis võib Epic Games ka lutti imeda . näiteks . või kotte lapata . või kotte lapata  vastavalt siis soovidele . Jeesus Kristus , holy fuck . Need on need UK need helikopterid . bussnumber 32 . see oli rohkemat kui bussnumber 32 , see oli mingi konkreetne tank jah , masin . Need helikopterid , mis Tallinna kohal tirutavad . mis teema nendega on ? Need on ilgelt närvi jah , seal see ei olnud ainuke . jaa , issand jumal , terve mingi väga-väga väga leviv teema . ei , Aeon Must Die kodulehel endiselt praegu kirjas , Unreal Engine , Steam , PS4 , Xbox One ja Switch . see on , see on tulge kodulehti , millal sa hakkad seda ära kustutama ja kodulehti . järjest kõik kaovad . aga Epic Games ei ole üldse seal . no siis vist ei olnudki ju , kui nad seda kootsasid . lihtsalt pakume praegu , see on tulevikumuusika alles tõenäoliselt . Rääkides tulevikumuusikast , PlayStation 5 . on konsool . on konsool . nii , konsool mängib mänge  mis jah , mis kuulutati välja , seal olid siis erinevad elemendid , mida Mark Cerny ehk siis praeguse PlayStationi ja siis nüüd selle järgmise PlayStationi peaarhitekt paljastas Wiredile
intervjuus oma meelal pilgul ja moel. Oma raseda mõttepausiga. Ja me ei tea, miks see siuke kirjeldus oli, aga ju siis oli. See on just reaalselt oligi. Ei, ma saan aru, see eesti keeles pregnant pause on päriselt kirjeldusus kasutatav sõnapaar. Öeldakse ka eesti keeles niimoodi. Aga eesti keeles ei kasutatud. Ei, inglise keeles on hea see tavaline, aga ma mõtlen, et eesti keeles ma küll ei ole kuulnud. What the fuck, miks inglise keeles seda? Ja see on nagu nii tihke. Tihke. Tihke paus. Aga mille siis viie kohta teame? Et PlayStation 4 mängi saab mängida seal. Jah. Mm-hmm. Näiteks. VR jääb tööle. PlayStation VR jääb, jah, selle tugi jääb alles. Mm-hmm. Hakatakse pakkuma kuni 8K resolutsiooni võimalusel. Eks siis ekraanitugi on olemas, laadimisajad on peha olematud, sest neil on SSD seal sees. Mm-hmm. Väidetavalt kiirem kui arvutid sulle pakkuda praegult. Hui. Nad tegid... Ära ole nii negatiivne. Las konsooli omanike ka võlusid. Praegu on PS4 Pro peal kohati laadimisajad kohutavad pikad. Muidugi on. Et noh, ma ei näe see, et nad panevad siin SSD, siis mul on ka SSD olemas, kõik mängid oks jääb pead. Või, oi jah, okei. Nii, mida me veel teeme? Ma võin sulle ette lugeda lause, et PlayStation 5 protsessor hakkab kasutama AMD kiibistiku, mis baseerub kolmanda generatsiooni Ryzen Zen 2 arhitektuuril ning omab 8 tuuma, mille sisse on omakorda integreeritud ka 3D heli tugi. Ma olen Nvidia mees, ma ei tea, mis praegu ütlesid. Okei, selge. Aga kõik, kes AMD mehed ja naised on, need teavad. Sina oled AMD mees? Ei, mul on Nvidia kaart. Okei. Aga ma olen pikaajaline AMD kasutaja olnud. Ja sinu jaoks ütles sa siis rohkem? Ei. Okei. Okay. ja... Mis kõik noogutame ja mängime, et me saime aru. Ray Tracing ka. Jah. See... Ray Tracing konsoolidel. Nice. Ja see on siuke, ma ei tea, mis sina arvad konsoolide Ray Tracingust? Mida sa üldse Ray Tracingus arvad? Mina, kes ma olen seda väga palju kasutanud. No sina, kes sa oled arvuti kasutaja, eelkõige. No midagi ära, ma pean osma uue kardi endale selle jaoks, mida me tegema äkka, siis mul parasel. Ei pea, sa saad tõmmata uued driverid. Eks siis ma pean ostma endale uue protsessori, siis mul on vana i5. Mis vahet seal? Tegelikult ma pean ostma endale 4K kuvari näiteks, siis mul on mingi teised full HD kuvari. Ja nüüd mõtle selle küsimuse peale, mis sa kunagi... Mõtle selle küsimuse peale, mis sa kunagi mult küsis, et miks ma arvutiga ei mängi. Ma küsisin seda sinu käest kunagi. Jah. Mõtle hoolikalt. Mõtle hoolikalt. Võtame ühe raseda pausing. Mõtle. Jah, rase paus. Okei, okay. Jääkene küll. Tiine paus on tegelikult parem. Tiine, minul oleks keeles. Ka paremini, jah. Või lapsi ootel paus. See kõlab arvasti. Sorist on hea, lähme edasi. Selles suhtes mul on hea, et nagu Sandra ei ole siuke piinlikult vaikne siin, et tüübid räägid mingi rasedast pausist. Mingi ilged sita pead. Hei, ma olen ainuke, kes nii üldse rasedaks saab jääda, nii et... Ma peangi kaasa rääkima. Teadaolevalt. Teadaolevalt. Sa ei tea, mis tehnoloogia meid paari aasta tulevikus... Arnold Schwarzenegger oli ka rase. Okei, okay. Sten, ma ootan siis, kui sa rasedaks jääd. Mhm, tavai. Juba tehtud. Episod 300, teine tase. Boom, you're pregnant. Boom, you're pregnant. Oh, Jeesus. Aga PlayStationi kohti, mis me saame rohkem veits teada mingil kujul E3 ajal, kuigi Sony ise seal kohal ei ole. Aga nii mina konsool seal mingil kujul olemas, äkki siis? Tea, eks mine seda ja kuulutud ükskõik mis hetkel selle välja, ma arvan. Okay. Ega siin nagu väga vahet ei ole tegelikult. Midagi summa kohta öeldi ka? See oli see, et piisavalt hea hinnaga. Mis ütleb nagu mitte midagi. Ma arvan, et eks ta sinna 500 euro kanti jääb. Midagi sellest esialgu, jah. Mm-hmm. Ikkagi uus ja huvitav tehnoloogia. Selles suhtes mind huvitab see, mida Microsoft nagu vastukaaluks pakub, sest tegelikult Ray Tracing on ju teema praegult. Et kui nad on ikka. No, suht on. Ja see on pigem selline sõnakõlks. Et keegi ei ole nagu niivõrd positiivselt suhtunud sellesse või nagu, et ta eksisteerib, aga keegi ei oska nagu väga kasutada seda. Hästi paljudel, hästi paljudel inimestel ei ole võimalustki seda kasutada. Ja nendel, kes on nagu, on, noh, et jah, rikkad poid. Ta on olemas. Et see nagu ei tundu olevat selline niivõrd suur müügiartikkel vähemalt praegu.
aga mine seda mis... Jaa, aga ikkagi sul peab konsool ju nagu olema future proof, kui sa selle välja annad. Noh, eeldame jah, et võiks nagu järgmised jälle mingi 4-5 aastat püsida siis see. Jah, kui mitte 7 isegi. Jah. Et... Mm-hmm. Death Strandingu kohta Sörni tegigi selle raseda pausi ja muigas ja ütles, et see ilmub PlayStation 4 peale. Kui talt küsitad, kas see ilmub PlayStation 5 peal ka? Ilmub mõlemal, et tõenäoliselt. Tõenäoliselt ilmub mõlemal, jah. Üsna väikeste vahedega tõenäoliselt. Hästi väikeste. Aastase. Mis me üldse kuulsime peamati Death Strandingu kohta, et... tuntud inimene Twitteris rääkis, et ta käis mängimas seda ja ta peab võrna aimu, kuidas see mäng tööle paneks või midagi laadsekis läbi. Okei. Okay. Kus see oli? See on... See Olso... mega palju infot oli selles. Ja, Olso ta seksib tundult vähem. Sest ta mängib Death Strandingut. See on nagu kord kahe aasta jooksul. Mingi tuntud inimene kirjutas, et kui Timo kutsus ta Hollandis, kuna ta käisid seal... Ei. Grillegamesi stuudios mängimas vaata, kuna see on see Tessima mootor, eks. Ja siis ta ütles ka, et ta mängis seda mingil kujul ja ta pole olnud aimugi, kuidas nagu Kojima ja siis production asjaluse tööle panevad. Minu mõttes oli suhteliselt vana uudis juba. No, mina nägin seda ringlust nüüd. Okei. Okay. Mis nagu veits nagu imenaks lause nagu öelda mängu kohta, et sa ei kujuta ette, kuidas see asi nagu tööle hakkab. Aga äkki ta on lihtsalt nii võhik. Jah. Kojima see ei tasu kahelda. Ta on ikkagi tegelikult kaunis meister oma mängude osas. Jaa. Kuna me aga juba olime siin Guerrilla Gamesi juures, siis räägime sellest, et me oleks öelnud Forza Horizon. Horizon Zero Dawn tõenäoliselt saab järjeosa. Siis siin hiljuti oli meil siin Star Wars Celebration something day ja siis Janina Gavankar, kes mängis Star Wars Battlefront 2 selles heas mängus, loo osas siis Eden Versiut ehk peategelast ja rääkis ühele fännile, et kuule, et on tulekul Horizon Zero Dawn siis pole mänginud see pole absoluutselt mitte kellega ilmselt üllatus ei, seda kindlasti, jah mängile piisav edukus ja kõik nagu vähemalt seda mina kaasa arvatud isegi sina? Jah, toho ma lõpuni ei teinud midagi sest ta on minu konsool, on minu mängim. Ma armastan seda mängu, aga mitte viisalt. Nii palju, kui ma sain vähemalt mingi 20 tundi see mängitused. Mina vaatasin seda mängu ainult kõrvalt ja siis mina kogu aeg kuulasin ja siis ma mõtlesin, et nagu, kuidas saab nii halb voice acting üldse olla? See oli minust meeletult kohutav. See oli halb. See. No see, kes selle Ashley Burch või? Jaa. Tema oli hea. Tema oli peategelane. Aga teised olid jah, sellised väga puised. No ütleme niimoodi, et see järgnes mul Dead of Warile, nii et võrreldes sellega oli see ka nagu serious downgrade. Jah, selles suhtes küll. Ja see oli nagu näha, et nad rohkem tehnoloogiat arenda nagu igas nagu teises vallas, kui see, nagu näeva animatsioonid ja see oli sellised okeid. Aga jah, see hän näitamine kohati oli umbes niimoodi, et keegi lihtsalt istus kodus ja... No see kõlaski umbes jääd asjad niimoodi, et kuule ma olen nagu peapäeval kuskil niimoodi jõltsi kõrvale tegin. Ja tegelikult on kindlasti oli suurtus kohal. Tuli nädala vahetus meelde, oi fuck, ma pidin ju tegema hääl näitlemist. Oh jah. Oota. Tegelikult ma olen seda mängu kõrvalt näinud korra, aga ma ei tea. Okei. Ei tõmba. Papustavad hongas täiesti uskumatu, et äge võib olla selles suhtes, et ma ei lükkagi su väidat ümber aga vaata lihtsalt ma ei jõua ja ma ei viitsi kõiki mänge ka mängida Triple A kuna me juba oleme siin tegelikult otsapidi Star Wars Celebration Day uudiste juures kaudselt küll, aga nüüd otseselt sellepärast, et selle raames näidati ka Star Wars Jedi Fallen Order esimest trailerit ja kuulutati välja, et see ilmub novembrikuus ja see oli kuna gameplayt seal ei olnud, siis väga palju kommenteerida ei saa, aga mingi tüüp oli seal, kes põgeneb impeeriumi eest ja sest leib aset selle Revenge of the City ja siis New Hope'i vahel nagu kõik kaised ja see on siis viimane, kes ei siis, mis oli see Order 66 või midagi selle ellu jäänu siis 69 kui tast ilmselt on siis osalist mingi kui nagu stealth mäng ka, et sa pead varjama ennast, kes sa oled umbes vaenlaste eest ma ei tea, seal nagu seal läks kohe üpriski kiirelt märuliks, et ma arvan, et mängu reklaami kuidagi ka, et sa ei saa näidata mingit
pigem on seal ikka madistamist. Mulle meeldiks see treiler vahelduseks. This is a stealth game. Jah, ma näge, see tundub olevat mingisugune 30 tunnine single player mäng, kus pole vähemalt midagi reiget reklaamiga praegu, pole mikromakseid, online komponenti, see on nagu true single player nagu... experience, siis Amy Henning mingi, mis on nagu väga teeles ka, et oota, me tahtsime sama asja teha, ei tee lihtsalt teete kannapöörde vahepeal ja siis nüüd hakkate tegeti uuesti jah, kui sa mõtled, et kui sa mõtled, et hei, teate, siin ei ole absoluutselt mikromakseid ja lootboxe ja siis tuleb meelde, et nemad põhimõtteliselt ainu isikuliselt on süüdi selles, et nad peavad seda kommentaari ütlema, see on nagu väga irooniline ja lõpus sa said aru, et nad on teinud nagu kommunikatsiooni vea. Jah, aga samas see on ka kommunikatsiooni viga, kui sa sellist lauset kasutad nagu positiivses võtmes, et hei, kas te mäletate seda, kui Star Wars Battlefront 2 oli totaalne rämp sellepärast, et me sittusime ära selle? Head uudised, me ei tee seda seekord. Nagu tunnistada seda endale. Aga noh, me ei ole EA-st olema nii palju jama kuulnud juba praegu, et on tore, et nad nagu siis Respawni abiga siis võibolla suudavad oma, kuidas on tõelda, jamad nii-öelda meie... minevikus kusutada, et me kuidagi näeme neid paremas valguses nüüd. Keegi käis välja selle tõi välja huvitava fakti, et EA-l on kaks studiot, üks on Respawn, teine on BioWare, kes on tuntud BioWare, kes on tuntud nagu üksikmängude poolest tegi mitmikmängu ja Respawn, kes on tuntud mitmikmängude poolest tegi üksikmängu. Et midagi on natuke valesti. Läks vist jah sassi võid. Et Respawn on ette vabadust. Sest ju tegelikult Knights of the Old Republic ühe tegi BioWare kunagi, vähemalt mingi osa sellest ilmselt. Logo oli vähemalt tal. Esimene osa oli nendama, teine oli Obsidian. Noh, eks see pigem ta näitab jah seda, kuidas kiiresti võivad need studio tuuled muutuda. MMO ka. Lihtsalt Old Republic. The Old Republic. Seal oli isegi vetsikest. Kuidas sa ei tea? Mis toimub allan? Appikene, väga piinlik. Loobusin Star Warsi mängude mängimisest. Ma tean, kui palju seda ise kunagi mängida. Küll ma nägin uudist, et sinna tuleb üle pika aeg mingi uus uuendus või mingi lisapakke midagi. Äkki sa saad ebaloobuda Star Warsi mängude mängimisest 15. novembril, kui see Star Wars Jedi Fallen Order jõuab PC, PlayStation 4 ja Xbox One peale. Või siis millalgi muul ajal, kui tuleb välja see värskelt välja kulutatud või noh, teada antud, et Lego mäng järjekordne Star Wars. Igoiti, absoluutselt. Miks mitte? Legod on ägedad. Ei, Legod on ägedad, aga ma mõtlen, Star Wars kui selline on minu ajaks nagu ammu ilma juba ennast ammendanud. Mitte ammendanud, aga ta on nagu Disney poolt on ära situtud, mängud on pasad. No see on subjektiivne, mis sa praegu räägid. Ja samas kui objektiivne veidral kombat. Võta see fucking Battlefront 2 lahti, vaata, kas sa tahad seda kuradi paska mängida. Ei, subjektiivne on see, et kas Disney rikkus ära Star Wars või mitte. Jah, rikkus küll. No. Okei, me ei pea siin väga minema. Nagu Sten kunagi ütles Han Solo kohta. What's your name? Ei, no selles mõttes nad ei rikkunud ära, nad lihtsalt õigemini, nad rikkusid uuesti ära, vabandust. See siis kehtib. Sellepärast, et nad tõid nagu korraks, hetkeks tõid tagasi ja siis situsid uuesti peale. Ja kõigepealt rikkus nagu Lukas ära. Jah. No nende esimeses episood 1-3 nendega rikkus, jah. Yes. Olen nõus. Kõik on üksesi nõus, kõik on hästi. See on hea, jah. Me lõpuks ometi oleme jõudnud üks meelele. Esimene episood, kus keegi tülitse. Läks jõda oli suurepärane hünn. Nii, lähme edasi. Mis asi? Läks jõda. Aa, kurat. Ja riksid ära. Kaivast on kuski. Tule see leia, kurati kosmosest lendab. Mul äge, meelib õppis. Ei! Ei, absoluutselt mitte. Ei. Räägime sellest, et Xbox One S All Digital Edition. Sad Edition on tõepoolest asi, mis eksisteerib. Ja Xbox Game Pass Ultimate on samuti asi, mis eksisteerib. Eks siis kaks varasemat kuulujuttu, millest me oleme rääkinud, said nagu kinnitus, et need on päris. 7. mail jõuab Xbox One sade turule. Sade. Ja siis sellel on eelnevalt installitud kolm mängu, Minecraft, Forza Horizon 3 miski pärast ja sellel oli põhjus sellepärast, et Forza Horizon 3 ei ole Game Passis.
Et sellepärast nad ei installinudki nelja, siis nagu on nelja maailmas seal. Siis, aga teised kaks on Game Passis. Jah, see oli siuke. See oli veider. No kui sa ei osta Game Passi mingil veidral põhjusel, kui sa ei taha 15 eurtsi kuus maksta selle Games with Goldi ja Game Passi ühenduse eest, siis... Mina oleks parema meelega näinud seal... Ma ei tea, kas Cuphead oli Game Passis või on. Peaks olema just, jah. Minge ka oli tähendab. Seal ka vahepeal kaovad ära neid. Aga samas on Microsoft enda mängu teavad. Tavaliselt, jah. Nüüd võtavad ikka võrdes. Et selles suhtes ma oleks pigem näinud selle Minecrafti ja Sea of Thievesi asemel midagi muud seal. Midagi sellist, mida ei ole Game Passis. Sea of Craft. Jah. Rääkige, ma otsin, kas kinnitust, kas Cuphead on Game Passis. Tuletage mulle meelde, mis need kaks erinevad konsooli endast kujutasid nüüd. Üks oli ilma plaadilugejate, teine oli... Plaadilugejaga. Mis? One S ja All Digital Editioni, mis on vahe. Ühel ongi lihtsalt see, et on see ROM on ära kaotatud. Vaatsin täna isegi videot, kus see lahti võeti. Ja lihtsalt ongi... Tühi auk on seal. Ja see tüüp, kes seda lahti võitis, võitis käes ka ütles, et see on nagu... nii ebabalansis. No põhimõtteliselt ongi vaata see, et... Konsooli pole nagu ümber disainitud. Lihtsalt tünk välja võetud. Lihtsalt tünk välja võetud. See on odav. Siis plast see nagu osa on siis kinni kaetud nii-öelda. No ja siis slapid sellel uue nime ja nad pink. Mulle meeldis Inside Xboxis see, kuidas nad seda All Digital Editionit nagu tutvustasid. Nad olid teinud sellest nagu mingi väikse videoklippi. See oli see, et ei mulle, et nad on nagu üli uhked selle, et jah, me katsime lihtsalt mingi kaane kinni ja võtsime ROMi välja. Seda pole mitte keegi enne teinud. Aga samas ei ole, vaata. No ei ole, jah, aga... Suur ettevõte, et miks mitte? Inimesed ostavad. Ta on odavam. Ma ütlen ausalt, mina oleks näinud, et ta oleks nagu ikkagi disainid mingi teise kujuga. Jah, aga see on juba kallis. Siis see kaotab maama mõtte ära. Disaini teise kujuga, eks siis mitte kast. Ei, no selles suhtes, et ta oleks väiksem, mitte nii... Aga siis ta oleks kallim. Aga miks ta kallim oleks? No siis see on production cost. Sest praegu lihtsalt tõmbad selle kuridi augu kinni ja paned muu pahn on kõik täpselt sama. Mina suppose, kõige meel on, et neil on kõik need töötajad nagu nii on-site ju olema. Aga mille lage nali on see, et Amazonist ja mujalt sa leiad One S-i millel on plaadi luge odavamalt, kui tuleb see All Digital Edition. Praegult. No aga kui sa teha kuskid sead osta ametlikult, nagu Microsoft ja käes selle või edasi müüja poolt, siis on see nagu parim lahendus. Jah, aga ma arvan, et need usakad ja muud väljamaalased ostavad ikkagi Amazonist või kuskilt GameStop. Ma arvan küll, jah. No eks näis, vahet ole. No see on lihtsalt, see on variant inimestele, kes tahad. Xbox on tegelikult ikkagi rohkem suunitletud ameeriklastele kui... Mis pole varam kuulnud, et keegi nimetakse ameeriklasi usakateks? Selle kohta... Okei. Oh my god. Mida fuck? Ameeriklased, aga mitte usakad. Ma vist ei ole ka usakad öelnud. Kuulnud ma olen, aga... No vähemalt sa oled kuulnud toh. Vähemalt ma olen kuulnud. Jah, aga nagu, et ei ole kuulnud ka, see on juba peaaegu selline mehukati tase. Ma tahaks teha ühe terve podcasti, kus me üritame välja mõelda asju, millest ta ei ole kuulnud. Ja siis seda arutanud, võiks seda teha. Jah. See on uus. Võib teha. Sign me up. Eri episood, after dark episood. Arutame need asjad ära. Ühed on meil mustad. Väga. Nagu. Väga mustad. Ühed on mustad. Ei, see ei ole mingi ekre nali. Keegi mis ei arvanud, et see on ei saagi olla kontekstilises tõrviku valguses ikka mingit nagu heledust on seal. Olete tähele panud, et Google incognito aknes on ka ekre Helmede kostüümile Helme kostüüm Mart Helme on seal päikse villid ja siis kaabu on peas vaata really? Ei vaata see juinikene mis telefoni siis teinud seda. Muidu, et Kristiine kõrval täna vastu mingisugused neonatsid hirmus hakkas kohe. On. Lipud. Nagu full on gearis, jah. Jumala spooky oli. Üksin tegavas, et Kristiine kõrval see parkla alune
ala see tühi üks tunnelikene, ma mingi üksinda kõnnin, sellest tuleb vastus mingi kümnene kamp mehi, kõik suitsetavad mingi natsi lipud käes, nagu ma mingi Kas nad läksid mingi miitingule? Ma mõtlesin ka, et mis asja nagu, kas see seaduslik või? Haakristi ei olnud, aga mingi muu sümbol, ma ei teanud, mis see oli. Aa, need olid Oodini sõdalased. Aa, jah, oligi võibolla, jah. Aga nemad võid käia, sest noh, see oli ole. Aga super, kriipi. Nemad ei ole keelatud sümboleid. Aga Facebookis on väga keelatud. Noh, jah, okei, see mõttes kõnda. Spookiga tões. Jah, see mõttes kui mingi... Jeesus Kristus. Elame huvitaval ajal. Iga kord, kui sa lähed Googlis pornot vaatama, siis Mart Helme tuleb esimesel aastal. Et sa ikka siis aborti ei toetaks, on ju. Mart Helme tuleb patsutab sul õla. Pois, mõtle. Ära raiska seemet. Sellest võiks saada Eesti kodanik. 500 miljonit või palju neid selle korraga tuleb. Varsti ta keelab ilmselt mingi istuva tööga ära, et äkki see nagu... Ei, sa pead vahepeal tegema, vaata nagu nõuga ajal teed neid võimlemispause, et mun on teid jahutada, vaata, viljakus tase püsiks. Okei. Nõuga ajal oli võimlemispause, et selle eesmärgi... Ei, on selle eesmärgi, ma panin kaks asja kokku. Aga huvitav esim, mida juurde lisata sinna. Dark side of Stalinism. Kallis kolleeg, viska mulle need jääkotid munade vahel. Ei, mitte kolleeg, sul oli, mis need olid? Kompatrioodi või kes te seal olid? Seltsimees. Seltsimees. Munadi kotti sooviks. Oi, jumalauda. Läks lappama. Pisut läks lappama. See nostalgia on, jah. Tulles tagasi. Keegi, mis pole Venäjal elanud, aga... No, oleme. Sugaval nõuga ajal. No ei. Enne selles mõttes, et... No ei. Aga minu sünnitunistusel on kirjas sündinud nõukogude sotsialistlikus Eesti Vabariigis. By default. No mingi viimased paar aastat ei loe. Ühesõnaga, tuleme. Okay. Tulles tagasi nostalgia juurde, siis Capcom tuleb samuti sel... Oli vist sel sügisel? Turule uue konsooliga, jah. Õigemini siis nii-öelda minikonsooliga, mis on nende firma suur logo, kus on kaks kangi ja hästi palju pult, või tähendab hästi palju nuppe. Eks siis on selline hästi palju pulte ka, jah. Või see reklaam oli nii naljakas, mul oli... Ei, ma algul kusjuures mõtlesin, et see on nagu mingi nali, et nad... See näeb välja nagu nali. Jah, see näeb välja nagu nali, aga selles suhtes mõte on tuus. Et siis 16 erinevat klassikalist arkaadimängu on selle puldises peidus ja kõiki neid saab mängida kahekesti, kõrvuti. Sellepärast, et lahti seda võtta tõenäoliselt ei saa, sest see on, tundub väga, väga... See on logo. Väga üks tükk. Üks ei saa olla käpp ja komm. Üks oleks käpp ja teine on komm. Üks on komputer. Mina olen käpp ja sina oled komm. Okei, jah. See on järgmine selle vesikäppa kommi plakati tekst tuli just praegu. Kui te kuulate, Kalev, siis see kopi tuli. Fuck, jah. Kurat, jah. Ma ei isegi ei pannud tähele seda kohe alguses. Ja see on väga hea. Mängud, mis selle peal on siis 1944 The Loopmaster, Alien vs. Predator, Armored Warriors, Capcom Sports Club, Captain Commando, Cyberbots Full Metal Madness, Darkstalkers The Night Warriors, Echo Fighters, Final Fight, Ghouls and Ghosts, Gigawing, Mega Man The Power Battle, Pro Gear, Street Fighter 2 Hyper Fighting, Strider ja Super Puzzle Fighter 2 Turbo. Tuus. Üks neid, ei kaks neid mängus ütles midagi mul. Millised? Street Fighter ja... No nii. Predator. Jaa. Kusjuures mina ei mäleta, et Capcom oleks lastnud välja mingisuguse... 16-bitise Predatori mängu. Aga samas mul ei olnud sega... Ega mul mängu meeles pank, mul see nimi lihtsalt ütleb. Ah, okei. Ma arvan, et see on ilmselt mingi sega mäng. Capcom. Vaatame kohe järgi, mis nad näitavad. Või ei, arkaadi peal siis. Võitsa võimalik. 25. oktober on see päev, millal ta poodidesse või kus iganes seda soetada saab, sinna jõuab ning... Eeldatav hind kuskil 230 eurot. Wow. No, see on... Päris hefti, jah. Nea, aga see on... Samas oli seal ju vist mingi online leaderboard. Jaa, siin on, saab wifiga ja ühendada internetiga, et seal on need online leaderboardid, seal on, no see telekaga ühendamine on täpselt samasugune nagu kõik nendel minikonsoolidel ja elektriteema ka, aga see on tegelikult, see näeb kvaliteetne välja, need kangid ja need nupud on ka päris sellised... nii-öelda kõrgemas klassist juba, mitte mingi suvaline plastmass jura. Üldse üllatuks, kui mõni event teeb sellest endale
Arcade Sticki mõne muu konsooli jaoks. Jah. Lõike pooleks ja teeb sellest kaks Arcade Sticki endale. Jah. Või käp siis, ja komm. Käp ja komm, jah. See on küll veits veider. Aga jah, siuksed sellises ajastus me elame lihtsalt. Miks on telekapult? Ei, ma panin Capcom remote, viskad telekapult. oota. Ma tahan ka teada, milliseid telekapulti sa vaatad. Paad Capcom remote Google Pictures, viskus seal, et Capcom Sony RM 928 Y plasma TV remote. Teises reas on juba tau remote, see on mingi Megaman remote. Ongi Rockman, jah. Okei, okay, cool. Oodaks see Capcomi puldi nagu disain jääbki siis niimoodi, et see on suure kirjutatud Capcom. No ma saan aru küll, jah. See tundub üsna veider valik. Ah, fuck, ma tassin aru, et see on Capcomi oma, et lihtsalt literally paneme see firma nime peal. See on sama, et Nintendo annab puldi veel, üks on suure kirjutatud. Aga hea, et nad ei teinud mingi zombilaiba kujuga. Ah, see on see... Mingi. Ei, see oli see Dead Island Riptide, kus oli naise torso suured tissid ja napid bikiinid ja verine kael ja käed. Hmm. Tähendab kohad, kus olid enne kunagi pea ja käed. Nois. Kas on ikka? Kas sa mängiks selle aega? See on müügis kuski ka. on. Andi ütleb, et on. Aegi eBayse minna. Ja ma olen aru saanud nagu, et see oli suhteliselt selline üks tahke tükk, et mida sa ikka mängid sellega. No jah. Paneb seinale. No jah. Paned nagu nukud kokku vaata, torso. Jalgad ega umbes niimoodi, et tal üks peaga. Oh my god. Ma nagu räägin mingist literali idiootsest ideest ja sa nagu võimendad Jeesus seda veel unemaks. Et ole näed, teile mingisugused piirid, mida te ülete, mul neid ei ole. Aha, on jah, et sul filtreid peab. Ei, me oleme aru saanud sellest aastate jooksul. Vaatan, Alien vs. Predator on siuke ilus beat'em up, kus Predator annab hästi paljudele alienetile molli. Kõlab tuus. You got super magazine, it's time to something. Nagu rusikaga molli siis. Ei, tal on see suur oda ja siis vahepeal ta tulistab ka mingit pahna. Tal on ula peal. Ja kõikil olid need küüned ka või misega. Ja need on lihtsalt käes. Nagu kindad, ikka. Kui külm on. Eriti just talvel. Siis kui sa tulnukad näed. Sellised kindad. Eriti sellised kindad. Mul pole ühtegi hea tuleminekud sellele, et Tomb Raideri filmi järje saab. Aga see on lõppkokkutest tõesti, jah. Selle mõttes, et meta üleminek. Jah, ääretult meta. Aga jah, Tomb Raider saab järje, sest esimene osa oli nii hea. Aga esimene osa teenis korralikult, ma vaatan. Tegelikult ei olnud. Aga kõige huvitavam osa selle filmi juures on võibolla see, et selle senarist on Amy Jump, kes on tuntud Ben Wheatley filmide senaristina. Ben Wheatley on väga, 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 väga äge. Ta on Huffil ka käinud oma filmidega. Briti Racer. Kill List, Sightseers, A Field in England, High Rise, Free Fire. Ja selline pooledi nagu kunstifilmide senaarist hakkab siis Tomb Raider 2 kirjutama. Esimene osa vaatan, et eelarve oli, mis teil oli. 94 tagasi teenis 274. Ja täiesti aru saadav, miks on siis Warner Brothers, jah. Ja. Seda siis tahab uuesti käima lõgata. Because money! Ma saan aru, et teile nagu esimene osa üldse ei meidinud. Ma kaks selle näinud seda. Ta oli suht copy-paste esimese osa mängust nagu konseptsiooni poolest. No. Aga Alicia Vikander on nii ilus, teda võib ju ikka vaadata. Ta on abielus. Jaa, issa ma nii loodan, et saavad lapse, see on maailma kõige ilusam lapse, põhimõtteliselt saab jumalaks. Okei. Okay. See on, et Fassbender on nagu kõige ilusam mees ja Alicia Vikander on nagu peagu kõige ilusam naine, so you put them together. No. Juhu siis. Jah, kui te nüüd ütlete. No jah. Kes ja, oleme meie, et vastu vajalda. Absoluutselt. Ja võibolla teine film on selle võrra siis julgem, et panevad nende ühise lapsega. Väga poliitiline. Äkki nad panevad talle nimeks Manivald. Pigem ta on näha. Jüri panevad. Jüri, jah. Et kas teine osa jälgib siis selle, mis see teise osa nimi oli? Rise of the Tomb Raider või? Ja. Ruben. Ruben, jah. Ruben Fassbender. Nii. Eks Tomb Raider 2 on siis nii nagu uue Tomb Raideri teine osa? Jah, mina ei tea. Jälle kuskil Siberis ja võitle puntidega. Ilmselt küll, jah. See oleks seal lihtne. Ja kolmas osa siis maailma lõpp ja... Ja filmiseeria lõpp.
loodetavasti . võiks küll olla . Oleks juba aeg , jah . Videomängude põhjal filmid minu meelest ei ole väga head . veel . aga varsti tuleb Detective Pikachu . jaa , see tundub väga hea film . ma nii ootan . see on nii nunnu . jah . eriti kui sa viimases treileris ütled lõpus , et what a twist , it's so twisty . see on nii nunnu , kui ta ütleb seda . selles suhtes see , kes seal seda hääl näitlemist tegi . Reynolds , Ryan . Reynolds , jah . Ryan . see päästab ilmselt päris palju seal filmis . jah , kõige nõrgem see , et tema hääl näitamine seal filmis on umbes sama , mis seal Deadpoolis , et sa ootad , et hakkab ropendama reeglit , aga seda lihtsalt ei juhtu . aga lihtsalt noh , et noh . Kas ta päästaks ka Tomb Raider 2 , kui ta seal oleks ? Lara on . Alicia asemel oleks või ? kas just seda , aga lihtsalt kõrvalrollis . Deadpooli kostüümiga . Eriti Deadpooli . Tomb Raider kohtub Deadpooliga lihtsalt . jah . see oleks hea crossover . I'd watch that . Sa ei saa juhtuda , sest üks on Warner Brothers ja MGM'i oma ja teine siis . mis vahet on ? varsti nad on kõik Disney omad , ära muretse . jah , küll jõuab . me jõuame sinna . Disney ära , DC ja Warner Brothersi . parandab ära kõik selle jama , mis on juhtunud . selles mõttes , et mis muud lootust meil on , Minecrafti film lükati 3 aastat edasi . seda ootavad kõik . ja me kõik ootame seda . äkki see on Ryan Reynolds . Assassin's Creed'i film ei meeldinud või ? aa , mulle see täitsa isegi meeldis . igav . lugu oli jama , aga produktsiooni mõttes ta mulle väga meeldis . minu arust ta ka nagu , jaa , ta mega hea nägi välja . selles suhtes , et action seal Hispaanias . ei , mulle väga meeldis , ausalt meeldis . kusjuures enne seda ma ei olnud päriselt mänginud ühtegi Assassin's Creed'i . pärast seda see nagu motiveeris või ? ei , selles suhtes ma vaatasin selle filmi ära , et ma olin nagu negatiivselt meelestatud , et see ilmselt tuleb nagu saast , aga ma vaatasin selle filmi ära ja see , oh üllatust , ei olnudki kõige kohutavam . Need on adekvaatne . oh üllatust . filmi suurim viga oli see , et nad üritasid kogu seda mänguseeria absurdset sisu ja Ubisoft on ammu ära unustanud juba , sa said aru , kui halb see on , nagu loogilises mõttes . keskendusid sellele halvale poolele . mis kuigi kõik see Hispaania action ja kõik see minu arust väga hästi lavastatud ja seal Eesti poisid aitasid seda Slackline imist või Stackline siis on hea , siis on hea film , kui Eesti poisid tegid , kui eestlased aitasid , siis on , siis peab olema maailmaklassi . alati , vahet ei ole . oota , aga selline küsimus , ma vaatan , palju see teenis , kas seda tasub . eestlased aitasid Notre Dame'i põlema panna , väga hea , väga hea üritus . tubli poiss . väga , väga tubli . nii , mis sa vaatad ? Assassin's Creed'i filmi box office eelarve on 125 miljonit . mida nad tegid selle eest ? ja teenis 240 maks- . jah ? 240 üle poole veis teenisid tagasi . suht lamp ju . veits nagu lamp . võiks nagu rohkem olla . eriti siis , kui Eesti poisid sees olid . või noh , seotud tähendab , vabandust . aga oleks oodanud, Eesti poisid tahtsid ka palka saada . Oleks oodanud , et eestlased toovad natuke rohkem raha sisse . kui ainult üle poole veits . selge , aga raha enne veel , kui jah , see läks kõik sinna katusesse . Enne veel , kui me uudistele joone alla tõmbame , siis räägime sellest , et eesootaval nädalavahetusel toimus selline asi nagu Rae valla mängude päev ehk mängupaus . algab kell 1 ja lõpeb kuskil õhtupoole 20. aprillil Rae kultuurikeskuses , seal toimub FIFA 19 turniir , seal toimub Tekken 7 turniir ja siis saab mängida PlayStation VR-iga ja saab mängida muid mänge ja tore ja lõbus on . et kes tahavad ja kes on parasjagu Rae kandis , siis tulge läbi . kus sinna saab üldse mingi bussiga või ? Ma ei tea , ma ei ole isiklikult Raed külastanud . aga sul on jah , internet on su sõrmeotsade kauguses ja ma arvan , et selle informatsiooni leidmine ei ole raske . Rae valda on päris suur , oota , kus see täpselt toimub ? Rae kultuurikeskus . aa , okei , siis peaks olema Jüris . Jüri kultuurikeskus Jüris või ? tõsi või ? ma ei tea , pane ju Google'isse . kasuta oma deduktiivseid võimeid . Use your noggin . kasuta Vikipeediat , nagu sa eelmine saade ütlesid , et sa oled vana koolimees , kasutad Vikipeediat . kõige heaks . ütlesin või ? jah . asjad , mida Ragnar ei mäleta . okei . mis ma eelmine saade ütlesin . sellega said uudised otsa . meil on siin vaba mikri all paar asja . Star Warsi treiler , The Rise of Skywalker . Star Warsi siis 9. film ja viimane Skywalkeri saaga film . Võttis aega 3 triloogiat . aga mitte viimane Star Warsi film . oh ei , need on 2 tükki on töös , 2 triloogiat on töös . Kaks triloogiat . oota , üks on see Ryan Johnsoni , aga teine , mis see teine veel on ? selle
troonide mängutüübid , Benioff ja Weiss yes, kirjutavad triloogiat , mis võib-olla põhineb Knights of the Old Republicul mm. . et minnakse triloogiaga täiesti siis Star Warsi minevikku . ja kaks triloogiat on töös ja Kennedy , kuna vahepeal oli see Star Wars Celebration , ütles ka , et nad saavad varsti siis kokku , nimetas seda summitiks , Johnsoni ja Benioffi ja Weissiga , et arutavad läbi järgmised 10 aastat siis Star Warsi tulevikku , milleks ongi siis kaks triloogiat . Mul on üks tuleviku plaan kohe välja pakkuda , et türa , tehke kuradi Netflixi sari , siis lihtsalt nahvi te neid kuradi ei , neil pole Netflixi seriaale vaja , sest neil on Disney pluss , tuleb nad teevad Disney plussi , nad teevad ju selle Mandaloriani jah , ja sellest on teile juba väljas ka tegelikult . Nad teevad mõlemat , nad teevad seda , mida sa tahad , aga nad teevad filme ka . Nad teevad raudselt mingi veel 300 sarja juurde . Selle asemel , et teha nagu Han Solo filmi edaspidi , nad teevad neid seriaali kujul , et pole vaja nagu jah proovida , kas töötab või mitte . igas . 200-s . aga uues treileris igas episoodis ta saab uuesti Han Solo nime , aga erineval viisil . Solo mm-hmm. . kuidas sa nime said ? olin Solo . aga uues treileris on Darth Sidious tagasi . ehk siis Palpatine on tagasi , see , kes suri ära Return of the Jedi lõpus . tõus  ja ma ei tea täpselt sellele , kuidas nagu reageerida , et ühelt poolt on see , et okei , ta on siis elus mm. , teiselt poolt on see , kas teil tõesti pole uusi ideid või , et toome tagasi ei. Vana siukse bossi . see on Star Wars , millal neil enne on uusi ideid olnud ? nojah , aga siis ütleme , et ta on selle kogu selle aja elus olnud ja juhtinud asju põhimõtteliselt põhimõtteliselt mm. . et noh , aga ma ei tea , selles suhtes , kui ma kuulsin sellest treilerist , siis elukaaslane ütles , et Allan , kuule , et uus Star Warsi film tuleb . siis ma olin mhmh aga sa ei tahagi seda vaatama minna ? ei . ega see maagia on küll väga kadunud juba nende aastate jooksul , nende ja. Mõne aasta jooksul , mil Disney seda lüpsnud on korralikult . no see ei vasta mitte kuidagi tõele , sest noh see piimaämber on täis . Force Awakens on üks kõige enim teenivaid filme läbi aegade , Last Jedi on üks enim teenivaid filme läbi aegade , Rogue One on üks enim teenivaid filme läbi aegade , Han Solo lihtsalt ei ole . Et selles mõttes see võlu pole kuskile kadunud , raha teenimiseks . ma praegu ei mõelnudki raha teenimist , eks ole . ma mõtlesin seda , et maagia . et ei ole nagu see , kui nagu täpselt samamoodi nagu Allan ütles , et nagu tuleb uus treiler , siis selle , tuli uus treiler , cool . ei ole nagu Force Awakens'i puhul oli tõesti , et fuck Christ , nad toovad Star Warsi tagasi . ja siis vaatasid , film oli ka nagu täitsa tore , aga siis . jah , nad tõidki Star Warsi tagasi , nad tegid New Hope'i uuesti . Nad hakkasid , jah . ja siis tuli Last Jedi , mis tegid kõike teistmoodi ja siis kõik mingi , te tegite asju teistmoodi . Nad ei teinud , selles ongi point , Last Jedi oli tegelikult täpselt sama asi , mis Empire Strikes Back . aga tunnustasid vahepealt ka ühe sita . Rogue One oli täiesti tarbetu film . Adekvaatne . aga tarbetu . täitis oma eesmärgi . Tal ei olnudki eesmärk , tal lihtsalt eksisteeri , see on nagu sitt eesmärk . teeme lihtsalt mingi vaheplausti sinna mm-hmm. , et kuidas New Hope'ile üle minna . aga fännid on nüüd rahul tänaselt , sest Abrams lavastab seda uut osa ja see ilmselt vastab kõikidele ootustele , mida nagu fännid tahavad näha . et see on siis , mis see oli , see kuradi Return of Jedi või ? jah . ehk siis , see on see remake . lõpus on mingi väikse no, seal on katkine Death Star ja millest ma ei saa aru , kuidas see üldse olla seal saab . treilis on mingis meres vedeleb Death Stari jäänused mm-hmm. mm-hmm. kuidas , me nägime , kuidas see lendas Return of the Jedi nagu pilvasteks , nagu pisikesteks tükkideks ja nüüd me öeldakse , et see on siis kogu selle aja olnud kuskil meres jäänus või ? ta rejuvenate'ib , paneb ennast ise kokku . ei põlenud maha . põled , me nägime , kuidas tükkid hakkasid , paneme tagasi . Neid , see oli üks pool . küll siis selgitavad ära , et vahepeal tuli kolmas pool . jaa , äkki tõesti , jaa , me nägime ainult kuu esipoole plahvatust ja maybe . Dark side of the moon . see on see koht , kus sa pead lihtsalt nende silma kinni pigistama ja siis ütlema ok . no Force Awakens oli juba samamoodi , pead silma kinni pigistama , et eelmise osa lõpus maailm oli rahus ja tuleb uus osa peale , öeldakse , et 30 aastat möödas , me oleme jälle sõjas . jah . pole mitte midagi muutunud . ei , kas sa 20. sajandi algust mäletad või ? ei , me ei tea ajalugu . mina ja Ragnar , me ei ole ajalooga kursis , kusjuures . see on teaduslik . selle sisulise kommentaari ka , et me ei tea . aga selles mõttes , et äkki see oli kolmas Death Star , mis see ehitati salaja ja pooleli enne juba lendas õhku , kui kas kuuendas Rebellion sinna jõudis ? osas ei lastud ka seda mitte õhku , lasti ju . jah , ma praegu just vaatan , kuidas nad õhku lasid seda . jah , episood 6 . esimeses lasti õhku ja kolmandas . ei , esimeses ei olnud Death Stari veel . siis oli Anakin väike .
ai , ma mõtlen esimese all nagu 77 ma ei tea , mis räägid ja olgu pärast selles uues esimeses nii-öelda siis jälle ei mingit eestlasi seal ei olnud et, aga noh , Star Wars on , on teemas endiselt see on , ta on siin selles mõttes , et siin võib tükk olla küll kuskil siin on lihtsalt halb efekt , sest sel aastal ei saanud paremini minu puhul nagu kõige häirivamaks on see , et aasta on 2019 noh , filmi ja me räägime ikka just Star Warsist ei , selles suhtes , et nagu need eriefektid Hollywood, on liigu edasi eriefektid on nii pasad seal kuradi , kuidas suudeti mingi 80-ndatel nagu tunduvalt efektsem film teha kui tänapäeval mingi kuradi arvutiga Ragnar hingab mikrisse nagu mingi seksuaal predator räägi veel mulle meeldib see , kuidas sa räägid Allan ühesõnaga, sa Star Warsi heiter minust hakkab kujunema selle sarja heiter varsti selle lüpsi tulemusena minu mõelest nad on meeldivalt entertaining siukesed easy fun watch vahepeal natuke fanservice täitsa okei minu jaoks on see film kujunenud selleks et on okei maksta Xboxi seal poes rendi eest üheks õhtuks see film ära vaadata ja kinni panna see mitte kunagi enam sinna tagasi aga kindi. Mitte kinopileti raha vääriline kes on umbes sama ei ole nagu ideaalse kinofilmid minu arust siukesi nagu mingit visuaalselt uusesid filme see on just see mida ma just mõtlen nagu kinos vaadata et isegi kui see võibolla sulle sisuliselt ma ei tea pinget väga ei paku ta on vähemalt ilus on mingi maan su kodus on mingi paarkent tolli ei ole nii ilus absoluutselt sulle sul on suurem Disney asju kõik on küll lahe vaadata minu arust ongi jah nad on igal juhul nagu head näevad välja et mis sa nagu sellest üldises mõttes arvad ei olegi nagu mingi väga tähtis kuigi väga paljudel inimestel maailmas on Star Wars nii oluline et YouTube on täis mingi tuhandeid miljoneid videoid kus nad arutavad selle et Rian Johnson on saatanast hävitas ära Kathleen Kennedy on feminatsi ja mingi siuksed pas käib seal kogu aeg ringi et see on jube lihtsalt nojah kui kirgi kütab siis no, see peab kütma yeah. see on lihtsalt nii vana asi ja kõik armustavad seda osad inimesed saaks Star Wars elu ja Star Wars why aga räägime Hellboyst. Hellboy on film, mis on kinnades. Mm-hmm. See oli päris halb. Aga mida tasuks kinna vaatama? Ma väga tahan seda vaatama. See on siuke aga... nii halb, et on hea. Entertaining. Okei, okay, no mul on see, et Mila Jovovich on mul nagu mingi, ka mingi weakness. Mila mängib selle. Jah. ma olen täiesti päri, ta ei oska näidelda aga ta on nagu kunagi oskas jah aga ma olen siin mõni vaimusimas kujutan ma absoluutselt arvastan ta on nii tuus lihtsalt ta teeb iga filmine vägedaks sul on õigus sellega võib-olla teha aga lihtsalt tal ei anta nagu väga midagi teha selles uues filmis ma vaatsin mingit nunnud react videot kus nad selle mis iga selle mehe nimi on temaga koos mingi reageerivad videotele et kes on daddy ja siis nad otsustasid et Milla on seal filmi daddy pärast seda vaatasin, ma pean seda vaatama kus? See on mingi react video, mida ma vaatasin kelle tädi? Ei, nad hindavad erinevaid teemoneid et kas teemon on tädi või mitte tädi nagu who's your tädi nagu who's your tädi nagu jah, sükkene nagu who's your tädi, type of tädi ja sa tasud seda Hellboy filmis et Mila on nagu more tädi kui Hellboy nice ma olen tädi, homme ei ole aga selle filmi nagu suurim miinuspunkt on see, et kui Del Toro ütleme, kui Del Toro film poleks, siis oleks väga okei film aga need on olemas, siis ta ei ole okei film Del Toro mulle üldiselt nagu mulle Del Toro puhul üldiselt meeldib just see, et ta teeb nagu nii seinast seina filme mõelda see on nagu megatuus okei, väga seinast seina nagu mitte et enamus on kõik fantaasia ja ei, aga kui sa vaatad neid noh, ka ma olen ta mingi Kung Fu Panda teinud, mis on eepiliselt arvas mitte lavastanud, produtsent jah, okei tema nimi on mingi sadade filmid juures jah, seda aga selle mõttes jah, ta on neid väga erinevad projekte nagu haldanud aga uus Hellboy lihtsalt see on verine, koori, fun roppusi täis, CGI sooliged täis ilgelt lahedad teemoned täis kes kõik killivad üks täis, inimesed omatakse juppideks, niimoodi, et sooliged lendab CGI sooliged siis lustlik trash jah,
okay. Sest absoluutselt, kui Del Toro filmide puhul sa läksid, mõtled nagu kaasa, et issand, kui huvitav karakter, et Del Toro on nagu loonud omaette maailma, et see on absurdsus kuubis on tegelased töötav, siis selle filmi puhul on see, et sa unustad kohe tegelased ära, et lihtsalt minge rakke. Produsseid on sellest täiesti aru saanud, sest täiesti ajuvabalt kohad. Aga vaat ongi, okei, tal on vahepeal vaata vaja raha teenida, siis ta teeb mingi süksi filmi, siis teenib raha sellega, siis teeb jälle Del Toro, siis teeb oma mingi süksi deep filme vahele jälle. No ei, selle filmi tegi see Neil Marshall. Et Del Toro seda ei teinud. Ei teinud? Ei. Ma mõtlesin, et teeks selle ka ikka? Ei. Okay. See oli, ta tahtis teha tegelikult Hellboy 3, aga siis Sony... Neil oli see deal, jah, et mingi kõik läks pekki. Sony andis õiguse, et Lionsgate'ile. Okei. Del Toro kirjutas... My bad. Hobbitit, või? Jah. Ta pidi esialgu lavastama seda, selle pärast. Nihuja. Ta jäi tagant järgi nagu writing credit ei külge. Aga uue filmi reisseur on see, kes tegi droonide mängus lavastas, neid Blackwater episood, see Igriti surma episood ja kõik see. Spoiler. Plus ta tegi selle The Descent, väga lahe tõuduka. Ja siis... See oli Descent? Descent, jah. See on tõesti hea. Descent, jah. Mul oli täitsa... Ma ei salli õudukaid, aga mulle see meeldib. Centurioni tead, Fassbender mängib seal. Centurioni ei tea. Ma olen ilmus on meeldib. Ma kahjuks kõiki Fassbenderi filme ei tea. Kuidas sa ei tea kõiki? Fassbender oli esimene mees, keda ma pissimas nägin, sest et ta ühes filmis pissib. Ja Shameis. Shame. Ma ei tea siia mõni, kas see oli tema... Miks see noogutas? Sest, et kinosõprus tõi selle filmi maale, siis kui me seda läbi vaatasime, siis kõik rääkis, et Fassbender sobiks ideaalse porno näitleks, kui ta peaks tavalise näitlemiskarjääri ära lõpetama, mis selle pissimist. Oi, blin. Kui sul on ikka suht põlvini rippu, siis on ikka põlvini. Ja see on tema päriselt seal. Jah. See ei ole, ta ei ole mingi pikendust. No nii hui, jah. Ja, see on sokki otsas. Sest kui sa oled maailma kuulus näitja, sa lõpetad oma tavanäitle karjääre ja sa mõtled, läks pornoni. Nüüd võib. Pohkus ja Hollywood, ma lähen porri tegema. Seal on tõelised rahad. Aga jah, selle mõttes Sandra minu vaatam. Jah, ma lähen vaatama, ma arvan küll, et ma lähen. David Harbour on okei selles rollis, lihtsalt minu see make minu jaoks üldse ei töötanud, Hellboy make. See nägi kohati väga odav välja. Hellboy näeb ikka nagu see... Nad on ikka punane ja suure käega ja üks suur käsi ja ära viilitud sarved ja siuke räpane soeng ja habe. Kui ma olen selles filmis kasutatud väga palju nagu praktilise efekte, kõik see suur ropendav siga, kes seal ringi jooksis, see oli ka tegelikult praktiliste efektide tehtud. Aga filmis vaadates sulle jääb tunne, et see on CGI plönn. Äkki ma lihtsalt harjun nii väga sellega juba. Võibolla tõesti. Võimalik, jah. Aga kui sa vaatad Del Toro film, okei, see on 2004-2008 tehtud, siis see nagu nii lahe vaadata, et enamus on nagu päris kostüümid kõik sellised asjad. Ja see ongi veits veidi tunne, et pärast vaatab behind the scenes, see oli päris, aga tundus fake. See on nagu, kuidas me asjadest aru saame. The ultimate bamboozle. Aga Ott Tänaku film, sellest võime ka rääkida siis. Räägi, ma tahaks kuulda. Ma olen ainult halba kuulnud. Halba või? Jah. Ta ei olnud halb. Ta kestis tunda aga liiga palju. Ta oli lihtsalt liiga pikk. Ma lugesin mingit pikka, või noh, ma ei saanud kuigi veel pikka, aga kellegi review oli, et see on lihtsalt üks reklaam. No toeta reklaam on ta täiesti. Ja see ongi kõik nagu... See on otsast lõpuni toeta meeskonna reklaam eriti täis selle kohavalt, et... Kõige parem on lause seal vist see, et kui sa paned kokku Ott Tänaku kiiruse ja siis toeta mingi kvaliteedi vastupidavuse, siis on nagu võitmatu. No, ta pole kordagi võitnud, selle mõttes, et Ford on alati võitnud OGR-i töö tulemusena. Siis nagu veits imelik lause, siis see lihtsalt ei vasta tõel. Aga ei, filmina lihtsalt, ta kes siis 2.18 ja tundus, et neil oli paika pandud struktuur, narratiiv, tund 15, tund 18 jaoks. Ja ühel hetkel otsustati produtsendid, et kuule, meil on tund, aga materjali üle, lihtsalt lükkame selline otsa, vahe pole, kuidas see ülejäänud narratiiv kogu sobib. Siis poole filmina, mul oli küll tunne, et ta lihtsalt nüüd panati kokku mingi materjali. Ja seal oli väga palju sellest mõtletud trääsa. Viimase tunni sellest materjali, mida sa said aru, et see oleks võinud algusesse sobida kuskui keskel umbes niimoodi, aga ei, see troppisid lõppu. Ja seal oli isegi tegelikult kas just seda, aga seal see nii-öelda liigendatus oli väga veider, et osad asjad oleks võinud sinna teiste nende eelnevate seksioonide juurde minna. Eks siis vahelt välja tõigatud materjal lükati lõppu lihtsalt. Põhjus tundus, et truugine liigendus oli tehtud, aga hiljem nad ei viitsinud enam sobitada neid üle materjali dramaturgiliselt kokku enam. Või siis lihtsalt panid suvalt kokku ja kogemata tuli välja nii, et tundub, et on struktuuriline liigendus tehtud. See oli nagu lihtsalt see, et kuidas ta
tema teist tipu . aga see minu jaoks , see tundubki nagu nii tobe , kui , või noh , ma ütlen , ma ei ole näinud obviously , aga see , see tundub mulle nagu nii naeruväärne , et sul on , kui see , mis on see Eesti Laulja mingi 24-aastaselt tehti tast mingi eluloo raamat , siis mul samamoodi , et kuule , sa oled ju mingi tita alles ja miks just nagu film peaks tehtama , tõesti nii stuupid . ei no , see on Eesti . rallisõitjate puhul ma ei tea , millal nende karjäär tavaliselt lõpeb . siis , kui dopingu limiit . kellel , oota , Erika Salumäe oli see , kellel oli kaks eluloo raamatut või ? mõlemad nüüd pikemalt kui taga elanud . aga oota , Tänak on mingi 32 midagi . no ma ei tea , ta on jah mingi meiega sama vana umbes , ma täpselt ei tea , aga ikkagi noh , selles mõttes , no minu arust ta on liiga noor , et eluloofilmi teha temast . selle kohta ma saan täiesti 87 sünd . ta ei ole otseselt nagu eluloofilm , aga mõnes mõttes nagu on ka . aga , ja ma saan sellest aru , miks , sest ta on järgmine Marko Märtin selle mõttes . ta on juba ületanud selle täise . mis on rallisõitjate keskmine vanus , millal nad lõpetavad nagu ? kas see on mingi Colin McRae lõpetas suht hilja . jaa . mingi 50 . ma tean , et vormelisõitjatest see vist ei ole sama . 40 . ta lendas helikopteriga õhku . päriselt või ? jah . absoluutselt ei mäleta seda . lapsega . Jeesus Kristus . 30-33 , ma lähen seal numbreid , aga siin on mingi ma ei näe teksti , sest enne on paks . Indie Racing , see on mingi muu asi . no NASCAR . ta tõusis õhku , siis lendas õhku . Compared to age of . absoluutselt ei tähenda seda . arvas , et ta on kuskil pensionil . ei , ta on surnud . see on ka mõnes mõttes pension . Selles suhtes väga huvitav dokumentaalfilm , kusjuures oli Dirt Rally'ga kaasas . oli Colin McRae eluloost Blu-ray . et see oli üks põhjusest , miks ma selle mängu kunagi ostsin . eks ta jah , siuke . no film puudutab tegelikult , noh , mitte mitte , et ta kardaks , et ta sureb linnuõnnetuses , pigem puudutas seda , et jaa , et kuna tal on nüüd abielus ja lapsed või kaks last , et siis ta ei suuda enam või ei taha sellist riski enam võtta , eriti mis tiigiõnnetus või mis see järveõnnetus oli . selles mõttes , et need riskid niikuinii ei tasunud ära ennast , mis ta võttis lõppkokkuvõttes . selles suhtes Colin McRae surmaga , et ma kahtlen , kas , ma ei mäleta , kas see poeg või keegi oli seal igastahes veel , kes nagu surma sai . oli poeg ikka . nii , vaatame kohe . Google Machine'ist ka . Richard Burns oli see , kes mingi haiguse kätte suri vist või ? aga ta on ka surnud või ? ei ole või ? kas ma mäletan vanasti ? ma pean nüüd kõik , millised ralli inimesed on elus ja millised mitte . see on mingi Niki Lauda , kes on 10 korda ära põlenud ja . ja ta on ikka elus . ikka elus ja . põles ühe korra . aga vot see on hea film , rallifilm , see Rush . jaa , see on siga hea . jah , McRae ja 5-aastane poeg ja siis kaks peresõpra . ok , ja siis nii , vaatame . sellepärast lõpetati ka Colin McRae nii-öelda nime alt see seeria või ? jah . vist esimene Dirty osa tehti talle nagu nii-öelda siis mälestuseks , nagu austusavalduseks ja siis pärast seda nagu lõpetati ära . Richard Burnsil oli ajukasv või ? okei . ja siis suri 34-aastasena . oi , kaesekene . jah , kahjuks nii on . et vist tasub ette mõned filmid ära teha . Jeesus Kristus , kuna me oleme juba sellel nukral noodil , siis lähme ringiga algusesse tagasi . räägime natuke Notre Dame'ist selles võtmes , et Ubisoft pakub praegu Uplay's Assassin's Creed Unity tasuta . Nice . kas see oli hea mäng ? mul on olemas Steamis ostetud päris raha eest , pole kordagi tööle pannud . ma ostsin kunagi Xbox'i peale mingi 3 eurosi eest selle väike . ma tean , et seda on selles mõttes , et hiljem nagu rohkem kiidetud kui esialgu . ja siis nad no, tegid selle korda . jah , katkiste glitch'ide nii-öelda siis meemimaania , mis sealt tekkis , oli hämmastav . aga sellega seoses räägite ka jah , et see arendaja üks tegi seda Notre Dame'i lõi seal 2 aastat põhimõtteliselt , arendas mängu sisse seda , kujundas seda ja pakkus ka välja , et võite kasutada minu mudeleid põhimõtteliselt , et kuna see on enam-vähem täpselt loodud , kuigi nad ei saanud mingeid asju kasutada , sest noh , autoriõigused ja kõik see asjad peal . mingid maalid , mis seal sees ja nii edasi . ja need autorid olid surnud , siis nad ei saanud enam küsida , kas tohib . jah , seda autoriõigust . ehk siis tänasest , isegi tegelikult eilsest alates kuni 25. aprillini on Uplay'st tasuta saadaval Assassin's Creed Unity , kes ei ole veel saanud seda mõne teise pakkumise käigus . mul on isegi Black Flag seal . jah , see oli ka tasuta kunagi . Hästi paljud asjad on olnud neil tasuta . Neil oli mingite jõulude ajal oli vist mingi 7 päeva või 7 nädalat või mis iganes järjest tasuta asju .
sealt saadi hästi palju kraami ja hästi palju sai võibolla mitte just nii palju aga räägitud tänases videosaates unustasime rääkida droonide mängust nagu kas no, me toime või? No, me ei pea spoilima täpselt nagu sai täiusliku ringina otsa meie tänane episood või kohe saab siis ka Game of Thrones oli moodustas täiusliku ringi selles suhtes, et 8. hooaja esimene episood oli umbes samasugune nagu esimese hooaja esimene episood paksud callbacke täis esimesele episoodile kes on elus umbes, mis kurv vaatab tuleta veel lihtsalt meelde kes kellele näkku vaatab ja. Ei, üldiselt oli hea episood see, et teil on 6 episoodi kogu asja läheb maksma 90 miljonit miks esimene ja teine nii lühikesed on? Mõlemad on mingi 53-54 minutit ainult. Ei, seal lõpus oli see mingi tund aeg, mingi 10 minutit oli seda mingi dog footage. Ah, oli küll, jah. Asjad, selle ma panin tiitlist alg kinni. Ma panin ka. No, there you go. Sellepärast. Muidu oli väga hea episood. Meil on lemmik siis, kus ma pärast lugesin mingi tweeti, et kui sa vaikselt kuulad, siis sa kuulad, kuidas miljonid tüdrukud üle maailma mudavad oma Tinderi buyout seda, et kui sa tahad hoore, siis osta endale ja kui sa tahad kuningannat, siis teenida välja. Wow, Jesus Christ. Mida Euron nagu tegigi? Jah, sorry, I guess. Väga dramaatiliselt muusikat tõusid, inimesed vaatad üks selle otsas mingi tule kaas. Mille vastu olevad siis see Linna Heidi nagu esialgu väga olnud stsenaristid otsuse vastu, et see asi peaks juhtuma. No ta tundus minu nagu väga out of the blue, ma ei tea, minule see tundus ka veider, see ei olnud tema karakteriga üldse nagu kooskõlas. Ma tundus, mõtlen, et ta läks nagu kokku veits. Muudavad, et kas nad siis saavad message'id ka, et kuule, ma olen selle viis sotti, et ta läks nagu veits kokku selle teemaga, et vaata, Jamie on nagu läinud selle mõttes ja nüüd ta saatis andis Bronnile ülesond, ütleme nii. Ja et on nagu täiesti üksi. Aga samas seal oli vaata see ka, et mina ei saadki nüüd aru, et ta nagu eelmine aeg vaata ütles, et ta on ükskui rase. Ja nüüd nagu mingi võit, mis sellest sai. Et ma saan aru, et ta on juba rase. No ma sain ka aru, et ta on. Aga samas nagu see... Ja laevapoiss nüüd nagu... Täidab teda ilmselt siis. Kas äkki see oli lihtsalt rase paus? See oli rase paus lihtsalt, jah. Aga ei, ma arvan, et siin on mingi twist sees, et... Ma arvan ka, et tema teab alati, mida ta teeb see karakterina. Kui nad selle nagu väljaselt kirjutasid, siis... Ma meeldib, et kui sa paned Cersei pregnant Googlesse, siis is Cersei really pregnant? Here's how the prophecy may play out in Game of Thrones. Game of Thrones, why Cersei's secret plan doesn't make any sense? Ja let's talk about Cersei's pregnancy in Game of Thrones. Sest tuletame meelde 7. hooajas mainit rette kuulutust. Kus öeldi ka, et Cersei ei saa kunagi enam lapsi saada. Ah, oli või? Jah, ja keda olis käisid läbi. Okei. Teine vahva, mis mul veel see, kuidas Daenerys mingi... Ta ei teadnud ju, et ta üks draakon on tehtud selleks jäädraakoniks. Ei teadnud, jah. Ja siis ta mingi, aah, no jah, okk, lähme edasi. No jah, nagu reaktsioon ei olnud selle koha pealt. Aga see oli kui autot nagu... Kes 7. hooaja lõpus John ei öelnud, et kuule, su üks draakon on nagu surnud. Ega kas John... Ei, ta teadis, et surnud on. Jah, aga mitte ta on jää oma. Aga ta ei teadnud, et ta jää nagu sellise öökuninga siis zombidraakonine tagasi tuli. Kuule, et kas üks draakon ei ole surnud? See mõttes info liigub nagu aeglis. Läheb peale vist nagu väsinud. Väga hästi lahendatud, lihtsalt mingi tegelenud teise tegelase juurde. Kuule, müür on langenud. Teasku tuli see info lihtsalt. Kuule, et ole hea pesenda draakon. Pesenda draakon, ta haiseb laiba järgi. Selle kohta on õigus, jah, see reaktsioon oli üsna väike. Ma keeldusin lõpust, mingi lehtel tuleb mingi tseen, kus ta on lihtsalt üksi kurb ja läheb, ma ei tea, kuidagi kahe draakon ei, aga siis see jällegi neti kommentaar oli see, et ta leidis teise sugulase, keda raiditas. Jesus Christ. Selles suhtes mulle tundub, et see sari nagu muutub mingi pere pornofilmiks. Sest see on tema venna paik. See sari algas sellena. Ja startid pole tema venna paik. Esimese on tema siis... Tädi, basically. Esimese hooaja esimene episood algas sellega, et õde ja vend seksisid või tähendab lõppes sellega vabandust. Ma ei mõleta seda. Korralikult ikkagi. Korralikult raudsid. Kallid kuulajad, jätke alla kommentaar, kas me peaksime tegema viimase hooaja nii-öelda austuseks või pühendusega sellele eraldi podcasti sarja, kus me siis võtame kokku viimase hooaja iga episoodi. Kõlab hästi. Ja kirjutage ja joonistage igale poole podcast@level1.ee. Aga Samuel Tarly oli episoodi MVP.
jah. Nagu Most Valuable Player. Siia võiks panna tegelikult selle, panna selle, kuidas nagu uudiste saadetes on, et tuba läheb nagu veits pimedaks, aga siis nad mõlisid edasi. Aga siis muusika käib ja tiitrid käivad ka, et ühesõnaga, jah, kohtume teiega juba järgmisel nädalal, siis me ei ole enam videos ja siis selline ongi saada, et tšau. Tšau. Ma jah, nagu anti mingi puhveratsiooni, nii informatsioonide välja.